Buat Bang Jaya yang punya Semana, Mbak Makmur. Buat Bapak Mayu, Mama Darasan, Bang Kubi. Bapak Mandar Edi. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini, atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat akan membawakan sebuah cerita Lenong Sinar Terang, akan membawakan sebuah cerita dengan sebuah cerita Tuan Tanah. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita awali dengan cerita ini. Tuan Tanah, Bos Depuk. Iya. Bos Depuk, Tuan Tanah. Selamat menyaksikan dari awal hingga akhir. Jemuran. Siapa dok yang naruh jemuran di belakang? Wara-weruk gitu. Apa artinya wara-weruk? Woi, gak hati sikakan. Gak hati wes mangan durung. Durung. Mangan karo apa? Karo iwak apa karo? Karo iwak gesek. Tukang keromong siapa dok? Wong Jati. Wong Jati. Gitu. Tukang keromong. Tukang keromong Wong Jati. Jati mana? Jati Asih. Dikirain Jati Kemplang. Jati Asih mah sono dekat Jati Nanggul. Jauh amat. Hah? Si Gaper anak dari Cengkareng. Kalau joget lagunya baju loreng. Dipukul di bawah, nyangkut di atas reng. Sebentar lagi bebene gua ngantri nasi goreng. Punya bebene gua, Dok. Apa itu bebene? Pacar. Itu orang Kalimati. Si Asi, si Asi tukang opak. Bebene gua namanya si Asnawiyah, Dok. Bapaknya Aspuri. Emaknya si Asmaria. Orang Wates. Iya, itu tetangganya tukang gambang. Juriah, Juriah. Di Juriah masih hidup. Tiga nama As semua, Dok. Jadi kalau asnya empat itu kepiting. Iya, iya. Tahu loh. Alam seri mah. Emang lu mah tukang ya. Juara. Iya. Buandal. Kebluk bakaran. Punya ilmu gua bisa ngilang, Bro. Hebat. Oh, sakti. Sakti ya. Ngilangnya kalau lagi gimana tuh? Ngilangnya? Ya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Nggak ada tandingannya gua. Nggak ada tandingannya, jago. Jago. Paling gua kalahnya sama bini. Kan jago kalahnya sama bini. Biar kumis gua gede kayak batang knalpot, tetap aja sama bini mah. Takut. Takut. Oh, Yang udah gak udah. Nah. Pulang main dari Rancak Kebo. Waduh, jauh ya. Jauh orang perjalanan 1,5 jam. Waduh. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Waduh, jauh. Jauh. Belebat aja bini gua ke dapur. Nyeduh kopi dah. Bukan. Apaan? Kepala gua ada gede kamu lupang batu. Waduh. Darah mancer kok. Bener. Mancer. Gua nggak nangis, gua jago. Jago. Batu aja gua telan, Waduh, batu kolam. Batu es. Atau gua kelolodan makan batu kolam. Cuma gua kesurupan. Lah, kan jago kesurupan. Kesurupan. Kesurupan biang kali. Bisa jadi. Kesurupannya ngomongnya begini, Dok. Gimana? Pengen makan ikan tongkol sama tengkek. Dia Lalapnya pete. Artinya tuh. Jadi marongkol di dengkek sambil nete. Kang gendang itu mah kerjaannya. Iya, tadi nyempet aja sih di mobil. Ram. Iya, benar. Gua malu kali ya. Eok, apa emang gua kebon dipotong. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Gantian. Gantian. Waduh, kesurupan apa? Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Iya, kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan lontong sama ketimun, dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya tuh? Jadi ini sintong lamun melengkung sambil nyender. Kang Kromong kerjaannya. Tukang kromong kemarin ketemu gua, Dok. Di mana? Itu di jembatan Cengin. Yang dibonceng rambutnya panjang. Wah, jelas dia mah. Wah, Begitu ditoel sama gua, Dok. Iya. Jawabnya apa? Apa? Apa sih Bang noel-noel saya? Katanya Iya. begitu. Atau dia memang tukang. Nggak tahu banci mana kali yang dibawa. Hobinya memang begitu dia. Berapa menit kemudian bini gua minggat, Dok. Wah, Ngambek. Minggat kemana? Gua tahu. Gua cari ke sono kemari kagak ada. Rumah Yasin kali. Gua telepon kagak aktif. Ngambek bini gua. Waduh, ngambek dah. Pengen beli sepeda listrik, Dok, yang baru. Waduh, beliin. Dibeliin. Walaupun gua nggak punya duit, utang pinjam gua belain karena gua kawin baru. Iya. Langsung dah gua beliin ke toko yang masih dibungkus. Waduh, uduk Baru uduk. Lu mau uduk aja. Dibungkus. Dibungkus sepeda baru yang beli di toko. Waduh, ya, sepeda bisa dibungkus. Sampai di rumah baterainya lowbat. Iya. Terus? Gua cas sama gua. Lubang casannya goblok, Dok. Iya. Nggak masuk-masuk, Dok. Ganti dong, ganti. Ganti. Iya. Pas kebetulan malam itu gua pulang manjak dari Jati Jengkol. Iya. Gua ganti aja mau colokan gua. Enak tuh. Bukan enak lagi, nggak goblok dong, ngepres. Emang punya omong gua jadi calo. Calo gua. Calo. Iya, bakawan gua sama ceplek. Iya. Calo tanah mana? Zaman sekarang mah kita jadi calo harus otak terbuka jeli mata. Benar. Iya, yang udah gak udah gua tangan gua di Bogor. Di Bogor. Yang diapain? Yang diikat tangannya apa namanya? Dia di Bogor, di Grogol itu. Ih, mending nggak keroksis kali ya. Gua mah kagak tahu itu tanah bengkok. Iya. Iya, tanah bengkok gua caloin. Pagi-pagi gua dapat surat. Nah, kata gua mau surat dari apa? Langsung gua dibawa ke Salemba. Enak tuh. Enak apanya orang makan matoge? Ah, baik. Belum samper saya punya kawan macet. Gerakin pendapat apa jadi? Sayang. Apa? Buyutan ini tukang keromong nih. Yang main aja sih. Dilihatin aja. Waduh. Gua rasa belum bayar nih. Dua tanding mah. Liatin gua lu. Lu kira gua pacar lu? Liatin gua mata pemerong begitu lu. Gua jagoan. Jagoan. Jawara. Calo. Terjambu ceng calo lagi. Lu liatin manusia mata merong aja. Maceplek. Asli anak dari Tegal Gubuk. Tahu lu Tegal Gubuk? Cirebon. Hah? Cirebon. Tahu dia, sering ngelalana. Hidup Maceplek. Seorang menjadi calo. Calo tanah. Kawan. Mat Gaper ikut sama Bang Kilap. Yang jadi teman sejati. Calo godok. Begini-gini juga. Kemarin lo tahu. Iya. Gua ngebebasin tanah yang di Bogor. Waduh. Iya. Hasil lumayan, Dok. Iya. Begitu gua ukur tanah yang di Bogor tanda bengkok. Wah, hasil gua lumayan bertiga sama Bang Kilap. Iya. Gua atas perintah dari bos gua. Iya. Yaitu Tuan Debur apa Tuan Deplu? Hah? Ya rada keder gua sama bos gua. Oh. Tuan Celepuk. Diajak. Iya, gua diajak. Tuan Celepuk. Iya, Tuan Celepuk mau burung, ya. Tuan Depuk. Iya, Tuan Depuk. Iya. Diajak gua ngebebasin tanah yang di Bogor. Udah begitu, Dok, gua mendapat seorang wanita di Bogor, Dok. Iya. Temennya Alo. Calo. Kemarin ngebebasin tanah yang miring sedikit. Iya. Ini sama Bang Usup. Samperin, Dok, temen. Iya, benar. Bagaimana kabarnya tuh? Tanyain dah. Mesennya rapi, Dok. Di DP tuh. DP ini. Iya. Iya, kata dia besok DP ngebebasin tanah yang ono di Lebak Kong Miing katanya. Waduh, Kong Miing. Iya. Masa ngebebasin tanah 10.000? Itu baru DP. DP. Iya. Alhamdulillah ucapin, Dok, temen. Iya. Iya, banyak kawan, Dok. Benar. Iya, ada Bos Edi, Bos Jalal. Ada Bang Bonteng yang dari Kayu Besar. Iya. Temennya lo semua, Dok, segolongan. Ada Bang Nam Jepri sama Bunda Marsini. Ada Mandor Camat, temen juga nyalo, Dok, sering gul. Benar. Gua terusin, Dok. Terusin. Begitu gua ngebebasin tanah yang di Bogor, hasil. Tapi rintangannya banyak, Dok. Dapat perempuan gua. Wah. Cantik, celakep. Wah. Oh, nggak ada duanya. Perempuan. Iya. Lu mana atau ayo lu? Oh iya, Bang Bonteng tuh. Bang Bonteng tuh. Iya. DP lagi kan. Ngebebasin tanah yang di Jati ya. Jati mana lu? Oh, Kayu Besar. Iya, Kayu Besar. Kantongin lu, Dok. Iya. Makasih ucapin dulu buat Bang Bonteng. Gua terusin lanjutin. Dapat seorang wanita cantik di Bogor, gua ngebebasin ya gua gul. Benar. Hasil gua gede. Iya. Ya. Tapi rintangannya banyak, Dok. Apa tuh? Gua rintangan ngedapetin perempuan itu sampai ribut gua, Dok. Waduh. Ribut. Ribut. Wah. Pokoknya saung gua ribut. Waduh, Besar-besaran gua ribut. Besar-besaran ya. Iya. Lu tahu ributnya gua? Iya. Kenapa tuh? Hah? Kenapa? Ya habis ngerebutin perempuan itu, gua pengen dapet. Iya. Tuh. Tuh. Temennya lo mah banyak, enam JP. Mana? Mana? DP lagi jangan bebasin tanah tuh. Iya, dari Bang Nam Jepri. Tanah yang sini. Tanah yang di kayu besar. Kayu besar. Gang Damai. Iya, DP-nya 12.000 lagi. Iya. Iya, kalau mau ceban-ceban. Kalau 15 kantongin dok, syukurin. Benar. Kita bersyukur, doain yang ngasih duit. Iya. Semuanya biar pada barokah sehat. Tapi rintangan gua tetap gua kawin dok, sama perempuan itu. Tapi sayang dok, setelah gua kawin, iya, perempuan itu hobinya lagu Rhoma Irama. Oh. Gua bingung. Lagu apa? Ada juga rock yang namanya gua hobi lagu Rhoma Irama. Yang gua senang. Apa yang tuh? Lagunya begini. Gimana lagunya? Rem tangan juga pasti ada. Rem tangan. Itu bukan rem tangan. Orang kata gua itu gua hobinya lagu Rhoma Irama. Rintangan. Orang gua mah rem tangan juga pasti ada. Kalau nggak ada maka jebur lu ke kali. Iya, itu rintangan dok. Gua dapet cewek. Gua dapet cewek sampai sekarang dok, alhamdulillah. Namanya siapa? Namanya? Iya. Udah jangan disebut dah. Ayo. Yang penting mah, ya udah. Ya. Iya. Cukup. Yang namanya Mat Cepek kawan-kawan udah berpartisipasi. Ini hari sebelum Mat Ceplek berangkat, samper Bang Kilap mau berangkat nyalok ke rumah Tuan Depuk. Tunggu pandai kawan si Gaper namanya. Mau kir pendapat. Gedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Siapa yang sampai? Sampai juga dok gua. Sampai. Walaupun gua jalan licin, gua sampai ke rumah kawan. Iya. Cuma tumben nih anak. Biasanya jam segini ada di luar. Kemana ya? Ada di rumah ada orangnya. Hah? Si Ceplek. Ada. Coba gua intip dulu ya. Iya. Siapa dok yang kaos biru itu? Hah? Yang kaos biru siapa? Erus. Si Eru. Iya, Erus. Oh, si Eru. Barangnya kebuka. Urus dia mah. Le. Wah, kawan lu masa iya lu nggak ngetengket suaranya. Gua lagi tanggung. Tanggung ngapain? Oh, pecel ayam. Ini. Beli di mana pecel tikus, Dok? Kalau ada yang jual mau gua mau tuh. Ya, tunggu nanti gua keluar. Jangan lama-lama. Untung sarungnya ngikut loh. Ada. Nggak ngikut copot jempol loh. Kalau lompat gua nggak bisa pulang ke Tanjung Pait. Ler! Apa peler? Kalau kok bagus-bagus panggil ini. Siapa dong? Siapa nama tadi? Nama itu. Siapa yang manggil gua apa tadi? Per. Tuh. Dodo bener. Fler. Oh. Jangan pakai R. Orang gua rada sempit kalau manggil. Emang lu nggak sama ianya sama tukang suling mah? Belah sini nih. Rumah gua kecil juga. Ini rumah lu. Rumah gua itu. Manjak lama-lama rumah masih gubuk aja nih. Itu juga lumayan, mendingan. Kalau bini gua nggak cair mah nggak kebikin. Waduh. Bang Leo tuh. Ini lu ya. Jangan lupa. Tenang, yang namanya kita hidup berdua. Kalau ada yang ngasih, bilangnya apa? Makasih, alhamdulillah. Wa bisyukurillah. Wa nikmatilah, la haula. Kalau ada ibu tambahin lagi ngapa? Itu mah nama celamitan ya. Celamitan nama. Ler, kita jawara tukang jalan. Iya nggak pernah naik motor, nggak pernah naik sepeda, tukang jalan. Tukang jalan dari siapa tadi itu? Bang Leo. Oh, Bang Leo. Awan dari Sidungkul. Iya. Berarti tetangga lu, Plek. Iya deket. Naik Uber paling ke 16.000. Ini ngomong-ngomong nih. Dulu ngap amat gue ya. Iya loh, gue bingung betul jauh. Kasihan gua dong ngeliat kawan. Kenapa gua mikir ngap? Ya. Ini begini, Per. Lu udah tua kali, Plek. Orang baru 17. Nggak lancar dia. Gua baru 17, Pler. 17 tahun. 17. 17 tahun. Lah, cucu gua aja ada 6, mas 17. Oh, cucunya 17. Bangok. 17 mah bangok. Kenapa? Ini begini, Per. Ya coba. Iya, lu datang ke rumah tangga gua. Melainkan lu kawan gua. Kawan lu, kalau bukan kawan ngapain gua ke rumah lu? Iya, bini lu ngomong-ngomong masih ada. Bini gua? Iya. Bini gua masih utuh. Hebat lu. Bininya cakep. Dok. Dok. Iya, iya. Buset deh, lu makanin apa aja sih? Makan apa lu, Dok? Makan per. Bininya cakep, Dok. Cakep lah. Wah, Per gua gak sangka. Cuman gua belum tahu, liat mukanya doang cakep. Begitu gua assalamualaikum dia nyautin, dia mah nggak ada nih. Kemana tahu? Gua lagi di belakang. Kemana lu? Ngurusin bebek. Kalau gua ada sama bini lu. Lu nyampe ke rumah gua. Oh iya, gua assalamualaikum. Ya kan bini gua mah ada. Nggak ada, bini lu cakep. Bini gua ada ngejawab. Jawab. Assalamualaikum. Kata gua toh. Iya. Waalaikumsalam. Lah, kan kok cakep-cakep suaranya begitu? Bini gua. Ya, iya. Lu salah ngedenger kali. Ih, orang data di kuping gua kedengerannya. Assalamualaikum. Dijawab dong Kata bini gua gua. tuh. Iya. Bini lu jawab. Waalaikumsalam. Iya, iya. Jadi begini, Plek. Kata gua pilek kali hidungnya. Kalau bini gua mau di luar mau di dalam gua tetap pakai Iya. masker. Lah, lu nggak ada, gua tanya, Iya. Pok, mana gaper? No, di belakang. Lagi ngompanin telur bebek. Iya. Telur apa? Telur bebek. Lah. Kasihan bagi duit. Emang bini lu begitu? Lah orang bindeng bini lu mah. Plek. Bini mah biar dikata jelek juga itu mah bini. Lah iya emang bini lu, kata siapa bini orang? Lu ngomong bini, lu kagak tahu bini apa bini. Lah bini istri lu, PA. Bini sama istri beda. Kata siapa sama? Ya. Lah bini ya istri lu. Salah. Istri ya bini lu. Ya, kalau menurut lu, kalau kata gua mah bini sama istri itu beda. Salahnya di mana? Kalau bini Iya. bikin nikmat. Hebat. Kalau istri Iya. iseng-iseng tapi rindu. Waduh. Bener dok. Iya. Ini baru kawan. Contohnya nih, lu ke Pondok Jagung, Iya. ke Cenggi itu nama istri. Enggak. Gua mah nggak pernah sekali ke Pondok Jagung. Apa lu kemarin? Nggak pernah sekali ke Pondok Jagung. Jadi berkali-kali. 6 kali ada. Ya lanjut. Pas begitu gua tanya, udah lama Pak kawin sama Gaper? Udah 17 tahun. Dapat anak berapa, Pok? Iya. 2. Emang 2 anak gua mah. Anak lu kan 2, laki atuh. Dua. Sama cewek yang baru netes kemarin atuh. Ya. Yang laki udah lulus kelas 6. Atau bini lo. Bini gua. Nah, terus Pok yang satunya? Yang satunya baru umur 2 tahun baru bisa ngentot. Lalu marah-marah ke gua loh. Itu kan bini lu yang ngomong. Yang satu udah lulus kelas 6 katanya kalau kata orang bener mah. Iya, kelas 6. Yang satu umur 2 tahun, 2 tahun. baru bisa ngentot. Lu salah ngomong. Ih, orang kata bini lu baru bisa ngesot. Kata orang bener yang normal. Kan bini lu mah begitu, bibirnya nggak rata. Ya, bibir nggak rata gak itu akibat pasang masker. Baru bisa ngentot. Iya, iya. Udah. Begitu gua bini lu bawa rezeki nyalok kita gul terus. Nah, itu. Begitu, Plek. Ini sekarang bagaimana? Gua semenjak bini yang pertama, iya. Calok nggak pernah gua namanya gul. Tuh. Begitu bini gua yang sekarang kawin baru, mau calok itu tanah 100 meter, tuh, mau 1000 meter, ya. Apalagi hektar. Gul terus. Lu lihat noh. Motor gua mewah, rumah gua bertingkat. Gua percaya. Ya, rumah siapa itu? Rumah siapa gua tanya? Gua kagak tahu rumah ya, lu siapa. PA gua geblek. Sekarang begini aja, Per. Ya, coba. Yang namanya kita nyalok di kehidupan kita, kita juga nggak sendiri kan, kita nginduk sama Bang Gilang. Ya, betul. Hah? Kita apa kata dia? Sebabnya kalau katanya pusat, dia pusatnya. Pusatnya. Punya kenalan bos yang namanya bos tuan tanah, tuan depuk. Ya, kalau kata dia ijo-ijo. Ya, kalau kata dia ijo-ijo. Kalau kata dia merah-merah. Nah, sekarang nih gue dengar katanya mau ngebebasin tanah yang sebelah kulon nih. Ya. Nah, apa salahnya? Kita samper dulu Bang Gilang. Nah. Runding damai. Runding damai sama Karena zaman sekarang kalau kita merampok banyak razia. Tuh. Iya kan? Kita sekarang ngerampok udah ketinggalan zaman. Kita ngumpet dimanapun, ngumpet di rumput udah pada bisa ngomong. Mau kerja di pabrik gak punya ijazah. Nggak punya ijazah. Mau dagang nggak punya modal. Tuh. Jalan satu-satunya. Kita tebal muka. Kita tebal muka. Kita ngadep ke Bang Gilang. Kita ngadep ke Bang Gilang. Kita ngeluh. Itu. Apa kekurangan kita terhadap dia? Bener. Dia antara yang kebentangin kan. Iya. Bukan begitu? Kalau gitu jangan lama di rumah tangga gua. Iya. Gua dengernya ntar lagi mau pada berangkat. Nah. Ke daerah Kulon mau ngebebasin tanah yang sebelah itu. Nah. Kita berangkat dah. Sekarang. Iya, ngomong-ngomong ngopi juga bini gua pernah lagi kerja. Gua sebenarnya males ke rumah lu. Lah emang kenapa? Gak pernah gua sediain air sama kopi. Ya bini gua kerja. Kerja kemana? Ya maklum. Paling Yang namanya perempuan bantu laki itu namanya istri setia. Ya udah kita berangkat sekarang. Ayo jalan duluan nanti Ayo. gue iring. Baik, Nyari. Berangkat iring si Gaper ke tempatnya Bang Kilap. Gimana kabarnya untuk nyalok hari ini supaya gol? Berangkat. Si Kilap, anak dari Cibening. Waduh. Cibening. Di mana itu? Sono, dekat Cibutek. Cibening deket Cibutek. Iya, Oh, yang di kabupaten apa ya? kecamatannya kebanjiran. Kabupaten Kebanjiran. Banjiran. Jago, Iya, benar. tukang jual beli. Tukang jual beli apa? Jual sepeda beli beras. Lu lihat fotokopi di tangan gua. Si Sanan, si Sanin. Sanan tukang becak. Serem jada. Petani, di petani. Iya benar. Ini siapa yang nerap rumah gua nih? Iya. Masa jagoan rumahnya atep? Iya itu siapa yang nerap itu? Gua tendangin nih rumah nih. Dia kata sama gua bebek memerik kali orang jada. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh. Masa Mandarita? Bini mampus. Ya, Mertua modar. bini mati. Mati. Yang siapa namanya? Itu namanya. Iya. Si Sani. Ayo. Nggak tahu tuh anak kalau kena flu babi kali. Ayo. Mertua mati lagi. Mati. Sakit apa mertua? Gara-gara disesar. Ayo. Mertua disesar. Ya, mertua gua udah punya mantu masih lahir aja. Jadi Mana susah disesar. disesar pakai gergaji mesin. Ayo. Aduh. Keliwat. Iya. Mampus sekarang. Yang siapa namanya ya? Mertua. Nenek pecek. Ayo. Tukang opak dia nih. Tukang opak juga kaya. Badannya di wetan sebau. Sebau. Di kulon sebau. Sebau di tengah-tengah. Ambreng-ambreng. Waduh. Gua ingat sama bini gua walaupun dia udah mati. Iya, kenapa tuh? Itu anak sayangnya sama gua setengah mati. Bini malah laki. Boleh perebut. Oh, mau juara ya? Laut apa pada butek. Waduh, laut. Itu anak kakinya rada ian. Oh, rada ian. Iya, Ya. karena gua demen ya, ada orang demen mah ya. Iya. Iya. Waduh. Tai kucing aja dikata coklat. Ay. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Oh, dapat anak ya? Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Gua udah senang nih. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu kegelam aja keder. Iya. Waduh. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan lagi ke Inggris, Ke Inggris. ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak dagang es. Kang Cendol. Oh, iya. Cakep anak gua. Oh iya. Kemarin ada yang ngelamar tukang bakul. Tukang Gua injak-injak bakulnya pada piet. Waduh, beranian tukang bakul itu. Ya ada masih iya. Orang mana tukang bakul itu? Orang Curug. Ngomong-ngomong, namanya siapa? Anak gua. Iya. Namanya si Pani. Waduh, Pani. Waduh. Yang udah 8 tahun baru kebongkar. Ai. Nong, mari nong, mari. Aduh. Mana dia tuh anak? Waduh, Pani. Si Pani. Bapak. Bapak. Kenapa? Nong namanya siapa, Bapak? Tadi si Pani. Bukan si Pani. Bukan siapa? Nama Neng Pina kali Bapak. Pinah, nah gua mau bolak-balik aja. Atuh nama anak sendiri nggak tahu Bapak mah. Gua bikinnya bari merem sama lu. Tadi jadi-jadinya terbolak-balik namanya. Begini Pina, Ya Pak, lu suruh motokopi dik 3 lembar ngapa sampai banyak kayak gini? Ya kan tadi bilang Bapak suruh banyak. Anak gua tukang motokopi. Oh. 1,60 dibayarin sama penggemar. Waduh. Si Pani ini. Iya. Pina. Si Pina. Tapi bukan Pina yang itu ya Pak ya? Iya bukan lah. Lu mah anak gua boleh gua capek. Iya lah. Sering no. pacaran nih. Hah? Sering pacaran. Sama siapa dia? Tuh, tahu sama orang yang nggak ada giginya. Oh. Jangan. Jangan orang nggak ada giginya ketulangannya di tangan. Kenapa ketulangan di tangan? Jangan makan ikannya dipijit dulu. Jadi bukan mulut yang ketulangan, tangan. Ya ada tuh si Hasan. Gua liatin aja gua kalau si Hasan makan. Ikan dipijitnya di tangan bukan di mulut. Bapak, Ah? ini Bapak mulutnya lemes si Hasan. Ih, gua mau ngeliatin kalau si Hasan makan. Makan ikan dipijitnya di tangan. Atau bukan mulut yang ketulangan tangan. Nong. Ya Pak. Lu sekarang udah beranjak dewasa. Iya Pak. Kalau beranjak dewasa berarti pikirannya luas. Iya benar. Bapak sekarang jadi maklar. Iya Pak, maklar apa Pak? Calo. Oh calo. Kalau zaman dulu namanya maklar. Berarti duitnya banyak ya Pak? Gue dikit lagi Bapak dapat 1 juta semeliar. Apa tuh Pak? Orang buta nggak bisa liar. Mau liar kemana orang matanya buta? Pina. Pak. Lu udah masak no? Masak dari mana Bapak? Kemarin dapat kupon dari RT, kenapa dibawa lagi kuponnya Pak? Ya pemikir gua nggak punya rokok, gua jual aja kupon dari RT. Dapat rokok apa gicoh apa? Gua beliin rokok gicoh, ya dapat setengah. Atau neng makan pakai apa Pak? Udah. Nggak ada di rumah. Udah kalau makan mah gampang, ntar minta aja sama tetangga ya. Malu Bapak minta mulu. Lu bagaimana Nong? Atuh Nong pengen kayak orang-orang Bapak. Jangan pacaran dulu. Nggak boleh. Emang kenapa Pak? Sayangin dulu orang tua baru pacaran. Sekalinya pacaran sama orang yang acuh. Kau acuh. Memang acuh. Seakan kau tak butuh. Orang mana kali? Pacaran jangan yang acuh-acuh, Nong. Ya, yang penting mah Pak, itunya penuh. Iya, yang mukanya kelihatannya sinarnya ya. Kau acuh. Memang acuh. Udah jangan nangis ya, Nong. Jangan nangis. Emak udah nggak ada. Coba. Bapak mau kawin lagi karena sayang sama lo. Bapak, mau ngapain kawin lagi? Kenapa emang? Atau Nong aja belum kawin, Bapak udah kawin duluan. Yang bener. Lu belum kawin, Nong? Belum, Nong kan masih perawan, Pak. Ih, ini anak. Sorot kalau dari gunung mah muda ini. Bener. Tapi kalau diparanin mah ini kayak bulan. Wah, ada rombeng. Bapak sih. Hah? Orang kalau tidur nyabak-nyabak mulu, makanya tahu Nong rombeng ya. Atuh rumah kecil begini tidur bebarengan lu sama Bapak. Atuh tapi jangan nyabaknya ke situ. Waktu Bapak ngimpi, Bapak tangan berbalik. Kena itu kata Bapak mah lembek emeng. Nggak tahu barang dicium bau sambu kerendam. Ya dah rupanya gituan bau sambu. Emang begitu? Iya. Bapak. Hah? Nong pengen nyari duit, Bapak. Nyari duit mau apa lo? Nong pengen jadi biduan, Mbak. Biduan? Pengen ngambil saweran gitu, Mbak. Waduh, benar itu. Oh, apaan biduan? Biduan. Ih, najis. Kenapa emang? Biduan mah tukang ngambilin duit orang. Anggap aja perampok. Tetangga gua no, gara-gara gila biduan, bebeknya 600 habis. Kenapa tuh? Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Iya. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem, akhirnya pada jeblak. Jangan. Bapak nggak ngasih larang keras. Mendingan lu jadi download. Nah, cocok nih. Pak, Emang dangdut sama biduan bedanya apa? Biduan mah kalau yang soek mulut. Kalau dangdut? Lu rasain aja. Nah. Apanya ya, Pak? Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Mata lu bisa kekambingan lu. Emang mata kambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada yang putih doang. Oh, mati kali. Udah ya, Nong. Jangan pakai segala nyari duit. Nanti Baba yang ngempanin lo. Atuh iya Baba jadi supir tanah apa kayak, Bak? Ji, supir tanah udah kebanyakan. Nggak ada, Baba nggak bisa nyupir, Nong. Ntar itu. Kenapa, Bak? Lu kelihatannya gelang lu merah-merah itu. Lah ini boleh beli di tukang agar, Baba. Nong dari mana? Baba nggak pernah ngasih duit Nong. Kali lu ngumpet-ngumpet sama Baba. Jangan-jangan. Kagak, Bak. Ya, Bak. Sebelum Baba keluar bisnis, ya. Ya, Bak. Lu Baba mau ajarin. Ajarin apa, Bak? Baba ajarin pukul. Apa tuh, Bak? Pukul tuh. Lu ngerti? Ngerti, Bak. Rodon jepret payung, sendok cendol sama sendok sayur. Waduh. Ya, Bak. Begitu dipukul di atas, silem di laut. Timbul? Timbul di kebon. Aduh, iyo itu. Iya, pakai nyayur dah. Lemari. Ya, Pak. Udah ajarin apa nih anak? Lah perempuan diajarin pukul. Perempuan siapa tahu dia diganggu sama anak-anak pang. Anak apa? Pang. Waduh. Waduh. Itu yang nganting-ngantingnya segede pelek sepeda. Anak apa? Pang. Jangan. Sekarang, Pak. Ya, sekarang. Waduh. Wah. Waduh. Masa iya jurus ngentit lo? Lah, kan Bapak yang ngajarin begitu. Dasar kata gua malu tadinya dongdot. Anaknya ngambil ini anak. Habis gimana, Pak? Jurus jangan ngentit, jangan. Nggak boleh. Nggak boleh, Pak. Lu liatin melotot. Tuh, liatin, Neng. Melotot, mata lu melotot. Pak, emang Neng matanya sipit gimana mau melotot? Gua telan dari kaki lu nih anaknya. Melotot mata lu. Ya, Pak. Bapak boleh dikatakan dikenal orang. Buka jurus 40 hari 40 malam nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Gurih tuh. Uduk melain ada daun salamnya. Oh, dimakan loh. Enggak, yang makan daun salam orang PA. Coba lihat sekali lagi. Ya, Pak. Begini, Pak. Ya, lihat. Dulu, Pak. Mana dia? Ini, Pak. Kau acuh. Aduh, aduh. Pada puntungan rokoknya banyak nih, makanya. Ayo coba Bapak lihat, lu diajarin sama orang tua. Ya, Pak. Coba lihat. Waduh. Stop. Belajar kudu yang betul. Ya, Pak. Dalam pemikiran gerak badan harus ada. Tangan yang lempeng tangan. Ini anak jamnya cakep amat beli di online kali. Boleh nemu, Pak, tadi, Pak. Oh, lu jangan suka main. Waduh, asal guanya pegel nyautin paket. Ini Bapak curhat ya. Wah, nyautinnya pegel. Boleh, Nong. Diam, diam. Bapak boleh megang tangan lu, Nong. Boleh kali. Boleh kali, Nong. Atuh Bapak bagaimana, Nong? Bapak di dalam nggak boleh, di luar nggak boleh. Masa iya jago nangis. 1, 2, 3, ya. Waduh. Ketek lu gua jengkol. Awan aja itu. Jengkol digedik atuh. Ada ular keketnya kegedik semua. Doyan dia mah. Coba nyekernya mana? Kurang lebar kaki. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang, Nong. Gimana, Pak? Itu. Gimana, Pak? Boleh Bapak lebarin? Pelan-pelan ya, Pak, lebarinnya ya, Pak. Boleh. Boleh, Pak, dikit aja, Pak. 1, 2, 3, ya. Ih, kenapa itu? Aduh, Bapak, pelan-pelan, Bapak. Ya dah, bau kodok mati. Kodok mati kegencet di sini. Aduh, kekerasan kali menggencet. Ya mungkin juga. Tarik. Tina. Ya, Pak. Baba sekarang mau usaha, teman Baba belum pada nyampe. Ya, Pak. Lu tunggu di luar, bila mana ada teman Baba, lu kasih tahu Baba. Ya, Pak. Ya, bye-bye. Baba masuk dulu ya, Nang. Ya, Pak. Greot. Dari bambu tuh pintunya. Ini rumahnya sepi, Ter. Emang ini rumahnya? Itu rumahnya. Ah, lu tahu aja. Iya, orang ada nyanyiannya. Di dalam gubuk bambu tempat tinggalku. Iya. Suara lu bagus, Ter. Ngomong-ngomong ada nggak Bang Kilang? Lu tanya aja semua orang depan. Coba dah lu mundur, gua assalamualaikum dulu. Lu tungguin. Bang, melihat Bang Kilang. Ini bener rumahnya? Iya. Ada keder saya Bang ini. Bener. Udah lama masalahnya. Temen saya, temennya lo. Iya. Assalamualaikum. Ayo. Hai! Sepatu. Wah, ini bocah PA ya. Lah boro-boro sepatu keteplek aja gua nggak make. Maksud gua siapa itu? Wah, Per. Ini bocah cakep-cakep torek, Per. Si kuning melambai. Si kuning mengambang metai itu. Itu tadi dia sepatu. Oh, iya. Lu balas orang, Maple. Ada apa lu? Hah? Gua mau nanya, Neng. Lu mau nanya? Lu bertanya-tanya. Waduh. Bingung gua nyautin ini. Emang kalau orang nanya tidak boleh? Tawa. Apa benar ini rumahnya Bang Kilap, Neng? Betul. Pusat filter sekalian nih. Betul. Mulut-mulut gue? Lah mulut lu juga kalau gua ngedengerinnya pegal. Ini benar rumah Bang Kilap. Benar. Lu mau ngapain? Hah? Lu sebagai apanya di sini? Oh, lu belum tahu gua. Lah, dengerin dulu. Lah, lu naruh lilin di atas lap. Kenalin gua anaknya Bang Kilap yang betul. Lu jadi bocahnya Bang Kilap. Ayo. Oh. Nama lu siapa, Neng? Nama gua? Iya. Lu nggak tahu kan lagi viral? Iya, gua belum tahu. Gua soalnya nggak punya HP. Nama lu siapa? Nama gua Pina. Per. Namanya Pina. Namanya Pina, Per. Iya. Kalau si Pina mah tetangga gua tukang ketoprak. Itu Pina tukang ketoprak. Si Pina? Iya. Masa iya si Pina? Lu, makanya gua juga bingung. Neng, bener nama lu si Pina? Emang apa nama gua? Neng, si Pina mah mati diperkosa. Bukan Pina itu. Gua mah Pina anaknya Baba. Pacar lu si Egi kan? Berarti lu pelakunya dong. Ayo. Barangan lu. No, masuk YouTube, ntar tangan gua di Bogor. Lu DPO ya? Lu DPO lu ya? Jangan. Kok lu tahu Pina diperkosa? Lah. Lu dong pelakunya. Ayo. Lah gua nyolek juga belum. Merkosa lagi. Ngomong-ngomong bapak lu ada? Lu mau ngapain ketemu bapak gue? Gua pengen tahu, gua teman bapak lu, teman bisnis. Berdua sama Bang Gaper. Lu temenan? Iya. Kok mukanya pada berantakan begini ya? Ayo, Per, ini bocah nggak kira-kira ngomongnya, Per. Lah masa muka berantakan lepungutin? Cakep-cakep mulutnya pedas kayak cabai rawit baru ngambil di pohon. Emang iya? Yang satu mukanya banyak dosa, yang satu mukanya banyak utang. Yang banyak dosa yang mana? Apa gue salah ngomong muka lu berantakan? Enggak, yang banyak dosa yang mana? No, banyak dosa. Nih, yang ini banyak utang. Yang benar kalau ngomong. Salah nunjuk gue potong leher lu dadah kali ini. Yang hitam yang banyak utang. Yang ini? Iya. Le. Kasih tahu apa lu? Kalau lu mau ketemu babe gue, lu lawan dulu gue anaknya. Le. Sini. Gua kalau jatuh ngelawan perempuan gua malu sama orang blingging. Kita jawara. Jawara. Lebih baik lu aja deh yang ngadepin. Lu ngadepin. Bila mana itu perempuan dibawa langsung gua dari atas gua tindiin. Lu tenang dah. Ya. Lu pinggir kalau masalah perempuan gua yang ngadepin. Gua demen aja kakinya nih anak. Misal kata gua main ketemu bapak lu, gua harus ngelewatin lu dulu. Langkain dulu gue. Waduh. Lu berani nggak? Per, anak jawara biasa. Kapan waktu? Sekarang. Lu beraninya di atas atau di bawah? Gua di bawah mau, di atas mau. Ayo. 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 Lawan. Lawan, Neng. Jangan takut anak jagoan. Lawan. Lawan. Gua ya itu. Pina. Iya Baba. Ay, udah nyampe di sungai tahan. Pina. Baba. Waduh, kena ada tuh anak sama tukang jaring dah. Tungguin Baba dong. Aduh, tuh anak mana boleh gue bikin capek digerebek tukang jaring. Tungguin Baba ya, Nong. Waduh. Oh, terbang. Iya. Urat gua ting peretek megangin itu kata gua terbang. Buset kayak semar jalannya. Hampir gua keturun, Pak. Anjing. Lu takut lawan gua? Wah, si, Buat apa lu punya kumis tebal-tebal lawan perempuan aja nggak bisa lu? wah si Pina PA. Masa gua lapang berantem gua ditinggal kabur. Siapa yang kabur? Wah, lu bener dah lu. Lu yang kabur. Lah lu yang kabur. Kapan waktu gua tangkep hari ini? Ayo, lu lawan gua lagi. Masih berani lu. Lu liatin. Lawan, Neng. Jangan ditinggal hari ini. Lawan. Lawan. Awas. Iya. Wah. Wah, waduh. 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 Nafsu bener. Ya ada sampai candek amat itu anak. Mentang-mentang udah lama. Bapak-bapak, bapak moyang lu mampus. Emang bapaknya siapa? Emang bapaknya siapa ya Bang Dodo ya? Iya. Iya ya gua. Enggak jadi dah mampus. Lu diapain? Nang dentit Baba. Aduh sampai kelondoran celana Nang Baba. Berapa kali? 3 kali Baba. Coba bapak andain. Andai, Neng. Andai, Neng. Olah TKP dong. Baba, Hah? rok Nang sampai sobek Baba. Siapa yang datang dong? Itu yang mukanya pada berantakan, Pak. Orang. Bukan memedi. Oh. Suruh masuk kalau dia peren. Heh, masukkan. Gua sewot per, gua bekam aja udah. Berapa orang dia? Putus dong jempolnya tuh. Itu jempolnya kerugetan. Ada nggak coba lihat? Oh itu mah bukan jempol, yang pentil mede. Temuin teman bapak. Baru sangka ya. Tenaganya masih batot, Bang Kilap. Sebelumnya kita nyampur sama dia, dia mah udah terkenal duluan. Makanya kita mah sekadar mencoba. Heh, Peggy. Lu kalau teman Baba gua ngomong dong. Mana si Peggy? Peggy aja lu. Ini bukan si Peggy. Woi, yang namanya Peggy itu DPA. Lu yang PA, DPO. Eh? Ya. Itu tadi Baba saya. Oh, Bapak. Heeh. Belum kenal ya sama gua. Lah, tadi kan mukanya kenal, kok malah berantem? Enggak, di situ belum kenal sama gua. Emang gak kenal? Oh iya, salam kenal dulu. Kenapa? Nama gua Cristiano Ronaldo. Weh. Emang gua mau. Oh. Bang, Bar, saya sampai bang. Mau siapa lu? Ceplek. Nong ke warung ki ngutang kopi. Kebeneran Neng, sekalian Neng sama rokok bool. Ngutang-ngutang terbilangin Bapak. Kalau nggak dikasih ngutang ter warungnya Bapak dupakin. Wah, jangan Bang, kasihan yang ngewarung. Lu ada gambar apa ini? Gambar odol. Oh, mendingan gambar Solo sama sama betet. Kabar Bang. Ya, Perlu kabar baik ke rumah abang saya berdua sama Gaper. bagaimana beritanya soal di sana? Kalau berita sih udah ada Bang, dapat denger-dengeran yang sebelah kulon, makanya saya datang ke rumah abang. Oh iya. Jadi begitu Bang. Ayo. Wah, ngopi dulu, ngopi. Mana segelas doang, Nong? Orangnya berdua, kenapa nyeduhnya segelas? Ya minum. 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 Lu tadi di jalan ngomong aja sama gua. Minum. Gua nggak minum, mati sama golok bombong kilap. Ngopi juga mati juga, Ben. Minum. Aduh, mana dipudek mati. Itu namanya kopi Torabika. Torabika. Kopi bener Bang, Torabika ini. Iya. Ay, Bang hebat, anak abang bener cakep. Bang. Anak gua. Cakep yang namanya si Pina Bang, anak abang. Mukanya mulus, kulitnya putih bersih. Iya dong. Iya. Tapi kalau nyeduh kopi ngudek make telunjuk Bang, mending kalau dia habis megang pipi wangi. Kalau habis nguruk bool. Enak lu ke bool. Ini anak jorok nih. Kalau kata gua masih udah nggak apa-apa, hitung-hitung obat asma. Udah, gua ngormatin, gua mati sama gua. Minum. Ya Allah, ini kan cobaan orang yang kalau lu kagak minum berarti lu nggak ngormatin gua. Biskota. Ayo minum. Doyan. Walaupun sedikit namanya diminum. Yailah, masa iya minum kopi kayak orang kayak ayam makan karet. Berdua temen lu tinggalin. Berdua. Geblak sama lu geblak. Kaget beneran gua. Enak Bang ini kopi. Iya. Kopi apa Bang? Torabika. Torabika. Ini mah Tora kentut. Kasih temen lu, Lu Per. Lu minum berdua. Lu kawan sehidup semati sama gua. Mati lu. Udah, ini ngajarin dikudek jadi kudek udah bekas ngorek pantat kayak apa kayak udah. Udah hidup minum. Udah mati lu. Kita orang-orang semuanya lu nggak tahu. Lu minum. Itu kopi boleh ngutang, kalau sampai nggak diminum mubazir. Belum dipinum gue pengen muntah ini. Iya. Enak itu kopi sama susu jadinya Torabika. Tora ketek. Acis. Iya. Belum nyampe udah kesempatan. Aduh, Plek. Plek. Ini rasa apa, Plek? Tora tunggil. Cakep-cakep. Kalau lu nggak minum gua matiin. Minum walau banyak walau dikit itu harus diminum. Enak Torabika. Tora kentut. Iya. Apanya habisin? Emang rada dokoh itu. Perlu kalau gua kesandingan beneran tuh mau ngepotong lu. Siapa lu jangan tawa aja lu. Waktu gua sama udah minum. Cuma rasanya getir ini. Tidak. Dia udah pada nyicipin kopi yang lu buat. Pin. Namanya si Pina emang. Iya. Mukanya bening pakai bedak apa tuh anak? Iya. Gua juga rada pusing sama anak. Kadang-kadang diajar di depan orang tua baik. Di belakang orang tua kadang-kadang buang batu sembunyi tangan. Ya anak sekarang memang begitu, Bang. Iya. Sebab ada peribahasa mengatakan, kalau zaman dulu Bapak, anak ikut orang tua. Iya. Kalau sekarang maupun orang tua ngikutan, bukan begitu? Iya kan? Iya, namanya tuh bolak terbalik. Nah itu bohong, masih pada sekolah kawis pada pepacaran. Iya. Nggak boleh sebetulnya. Nggak boleh. Ini gue mau tanya. Coba lu lapor, mana yang harus kita jadiin duit? Ini nih Bang. Di daerah pasar ikan sampai perbatasan tuh, di situ ada mau pembebasan. Iya. Saya masih ceplek kompromi. Plek, kita tukang jalan. Jangan lagi rupanya mobil, sepeda butut nggak gablek. Oh. Jalan sesatunya kita nyamper pengkilap. Barangkali pengkilap bisa untuk dan kita. Ah, sebab abang ini sebagai calo, saya berdua ini calo bukan calo motor, Bang. Iya, Iya. gua tahu calo tanah. lu. Calo tanah. Begini Gafer, Iya. antara ceplek. Lu tahu di Pinangsia ada orang yang membeliin tanah. Oh. Dulu kita pernah masukin data hampir 30 hektar. Pinangsia. Nah, sampai sekarang nggak ada beritanya. Namanya Tuan Depuk, orang dari Australia. Sekarang kita tagih yang sudah dia bayar. Panjer juga belum ada. Pajar udah dibayar sama pemilik, tapi kita dilepasin begitu aja. Waduh, iya, berarti ditelan sama Tuan Depuk. Kurang ajar. Kita masukin belum di 30 hektar coba Di Pinangsia, Bang. di Pinangsia. Yang tempo hari saya ngukur kaki saya ke jalan bos. Nah. Astaga, tenaga gambir rambutan Bekasi. Jelambar Kampung Gusti. Pina, Baba mau ke Pinangsia, mau ke rumahnya Tuan Depuk. Baba mau cari duit di sana sebab komisi Bapak belum dikasih. Mari bukti fotokopi Bapak, mari, mari. Ini kalau nggak bawa bukti kita nggak bisa bicara. Iya kan bukti sekarang mah. Bener Bang bukti Bang. Mari. Sekarang Bang data kita belum ada. Pemiliknya ngaku katanya udah dibebasin sama Tuan Depuk. Coba ini. Berarti duitnya dimakan. Tuh, ini tuh. Tata tete sakit mata jangan nete. Kambuh dia. Sakit mata nete tolong. Ini hari kita berangkat ke Pinangsia. Pina, Baba mau selalu di rumah ya, no? Ya. Tadi kemarin Baba udah kasih 70. Kasih. Nih, tadi duit sisa beli rokok. Iya. Iya. Waduh, kita mah nggak apa-apa, nggak beli rokok nggak. Jangan dihabisin, jajannya 22.000. Jajannya yang roti anget. Itu duit 2.000-an. Roti anget 2.000-an. Kuping gua pada peng tiap sore ada gituan di samping rumah. Ya, aku dorong mau kesonoan ke yang jauhan. Roti anget 2.000-an. Waduh, gua pegang mendingin, nggak ada. Kapan waktu Bang kita berangkat? Ini hari Bapak mau berangkat ke Pinangsia ya, Nong? Ah, salim-salim sama anak. Lu hati-hati di rumah, Neng. Pin. Ah, mau berangkat dulu ya. Ya. Kalau ada yang lancang bawa sepeda jangan diterima. Ya, jangan. Jangan diterima kalau bawa mobil Teterios itu lu terima. Teterios. Iya, gua mau teteh. Ya, ya bawa jalan deh dong. Kum. Mandor JI. Waduh. Kenal lu sama Mandor JI? Baru ngedenger ini Mandor JI. Siapa ya? Gua yang namanya Mandor JI. Tinggalnya di Kampung Nyamuk. Waduh. Banyak nyamuk kali. Kampung Nyamuk. Di mana? Kelurahannya Pasar Ayam. Kecamatan Pasar Kambing. Yii, gua kerja sama Tuan Depuk. Benar. Orang kepercayaan Tuan Depuk. Bang Mandor JI. Ah. Maaf ya, Bang lewat dikit. Lewat dah kalau mau lewat mah. Iya. Berita kehilangan tolong diantarkan 1 dus air minum. Iya, di panggung nggak ada air minum, itu aja. Bang Mandor JI, makasih ya. Ya. Gua lagi pusing, Dok. Iya, pusing kenapa tuh? Waktu itu gua sedang ke pasar. Iya. Namanya ke pasar, gua kebelet. Ay, kebelet apaan? Pengen buang air. Oh, pengen buang. Buang air itu 3.000 di WC. Kalau buang air kecil bahasa halusnya, iya. Kencing. Iya. Kencing 2.000 dong. Oh, iya. Jadi gua buang air. Iya. Kan kalau buang air kan 3.000. 2.000. 3.000. 3.000. Iya. Kalau kencing kan 2.000. 2.000. Kenapa gua buang air gua dibayar pinta 5.000 dong? Ya benar. Dia belum tahu sama mandor jingi. Waduh, benar siapa orang itu? Coba lu pikir. Dari mana jadinya 5.000 itu dong? Ya itu kan buang air besar. Ya buang air besar 3.000. 3.000. Buang air kecil. Buang air kecil 2.000. 2.000. 3.000, 2.000, 5.000. 5.000. Ya, iya. Coba buang air besar doang, nggak buang air kecil, mana bisa? Iya, ya gua waktu buang air besar, buang air kecil duanan. Berarti itu hitungannya, Dok ya. Coba kalau orang buang air kecil bisa nggak buang air besar? Kalau orang buang air besar mah pasti aja buang air kecil. Oh begitu, Dok. Iya. Pinter lu, Dok. Iya, baik. Mandor Ji belum samper pekerjaannya. Baik, puji pendapat bagaimana mesti. Aja. Gua siapa ini? Gua joget dia melintir mendadak. Tuang kejeblos ke sono. Gede, nggak ada yang semangga anak gua. Oh. Dari Bang Surya yang punya PKLB. Waduh, temen gua, Dok. Iya. Orangnya ganteng, Dok. Bener. Oh, banyak teman, banyak saudara ya, Dok ya. Iya. Woi, joget. Dia mau ondel-ondel kali rendah. Ih, tolol. Ya 2 hari lagi dah. Mati gua. Tukang keset rem dada. Emang. Ayo orang bengek gua jadinya. Tuh, Dok. Iya. Banyak teman, banyak saudara. Iya. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Iya. Alhamdulillah. Gua syukurilah gua sampai kayak jablay sih ngegang. Banyak teman gua, Dok. Iya. Ada lagi yang dari Blok M Dompo. Dikasih rokok aroma. Jangan merokok, no bolongnya jangan ya. Banyak jangan merokok, bolong no bolongnya. Rokok jangan. apa? Jangan merokok, merusak jantung. Rokok apa itu? Rokok aroma. Aroma apa? Tahu aroma apa ini? Aroma. Aroma apa? Dari aroma. Aduh. Buset, mbok gua aja. Hujan-hujan nonton. Bawa aduh, ponakan gua dari SAIS dong. Mati gua pijai. Waduh, tuh Dok. Ponakan gua penyelangap aja ngeliat muka gua. Iya. Untung ngesawan, Dok. Iya, pantes. Saking pengen ngeliat, Dok, sama gua. Untung ngesawan, Dok. Pantes loh. Pantasnya kenapa, Dok? Ya kalau ngesawan mah waduh, bagus dia ketulungan itu. Emang kenapa muka gua, Dok? Iya, muka lu mah. Di, perlu ketawa. Siang kali ini mah anak nih. Kadang-kadang gua ngeliat lu, aduh geli juga gua. Emang geli kenapa, Dok? Lu kalau lagi emosi, orang-orang kupingnya begini, lu mau begitu kupingnya tuh. Jadi kalau gua emosi kuping gua megar. Masa iya kuping gua taruh di depan emang gua kubu-kubu. Kita ucapin do ya. Oh. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatilah kantongi. Oh, Dok. Teman gua jauh-jauh dari Bulak Kambing. Orangnya ganteng, gagah, badannya gede. Tapi namanya Menyon. Yeah. Tuh Bang Menyon, Dok. Orang ganteng-ganteng dibilang Menyon. Dia itu namanya Menyon. Tuh setia dia mama gua. Halo Bang Menyon. Waduh. Yang Menyon mah lu. Ah. Rokok apa gede amat ini? Oh iya Dok, tahu Bang Menyon ada rokok propos. Atau ini mah bininya bos, Dok. Aduh penuh dah kantong mama rokok. Jangan ngerokok, merusak jantung. Dari Mandor Janim Kumis yang kemarin nanggep Lenong Sinar Terang sama Posina. Ya do ya. Lu kompromi apa lu? Dari Po Iti juga do. Siapa? Tuh tadi yang nyeber gua. Mandor Janim. Janim yang kemarin nanggep Lenong di sini sama Posina, bininya. Siapa? Itu tadi barusan yang ngasih gua lepet sama duit. Siapa? Budak lu, botak lu. Ini dari lu yang ngasih duit sama lepet. Ya siapa? Komando Danim. Bininya. Posina. Ya, iya. Ya, itu bininya Komando Danim. Siapa lagi mati sama gue lu. Bikin kader orang nih anak nih. Ini bau enggak ada lepet dok? Ah, enggak mau? Enggak. Bener? Iya. Ya udah bisa lah. Iya. Enggak mau. Ah. Iya enggak mau. Gua kasih sasan dah. Ah. Yang enggak mau ini. Beneran enggak mau? Apaan? Lepet. Torek tuh. Di torek. Apa yang torek? Itu bukan lepet namanya. Habis apa, Dok? Nih, gua kasih tahu sini. Iya apa nih? Sini. Ini namanya lepet. Cuman barusan gua ngomong apa? Apa? Lepet. Lepet ini melepet, lepet. Atau ya lepet. Lepet. Ya, ya menang botak lah. Mau makan aja ribut tuh enggak ada. Ah, enggak mau gua mah. Ya sini. Udah taruh sini aja deh, Kak. Torek. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih do ya. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Amin. Ngasih gua 500.000, besok dapat rezeki lagi 200 juta. Waduh. Besok nyampe ke rumah gua. Waduh. Bukan ngasih duit sama gua. Tanah gua diukur. Tanah lu yang mana? Ye, yang di sono. Pan lu ngontrak sebelah gua. Berisik botak. Itu ngontrak gua bilang. Tanah siapa tuh saya. Lu aja ngontrak bagaimana? Ah, tuh ngontrak aja berisik di si torek. Dok. Iya. Sebenarnya mah gua lagi bingung, Dok. No, ini mah. Kata dia buat bayar kontrakan. Wawan, iya. Bayar kontrakan 20.000. Wah. Waktu ini mah buat yayasan juga kurang, torek. Mari gua tambahin. Oh, lu mau nambahin, Dok? Iya. Ini 20.000, Dok, dari Bang Wawan. Lu pengennya berapa? Gua pengennya 200.000. Nah, berarti kurangnya berapa? Kurangnya kalau nggak salah 180. 180? Iya, Dok. Nih, gua tambahin. Asik. Pokoknya jadi 200.000 aja. Pokoknya kalau ditaruh di situ. Pokoknya ini kalau taruh di situ jadi 200.000. Duit gua ini ditaruh di lu jadi 200.000. Iya. Ribu. Iya. Taruh di situ. Iya. Hilang enggak lah. Banyak marah jadah. Jangankan 200.000, utang 5.000 juga ditagihnya lama sampai 2 bulan sih. Makan bakso kurang goceng gue yang nombokin. Giliran digantiin mana, Dok? Duit gua goceng mana? Ya. Nih, Dok. Iya. Sebetulnya mah gua lagi kerja, Dok. Oh, lu kerja? Gua lagi kerja sama orang luar negeri. Tuan Depuk namanya, Dok. Waduh. Orang luar negeri. Tuan Depuk. Iya, Tuan Depuk, Dok. Pemborong tanah. Masalah yang mau ngejual tanah urusannya sama dia, Dok. Oh. Ini di Tuan Depuk nih. Iya. Gua kerja di sini sebenarnya mah, Dok. Lu di sini? Iya, di sini nih. Tuan Depuk. Di Tuan Depuk nih. Bingung gak bingung, Dok? Sama Tuan Depuk. Sama Tuan Depuk nih. Bingungnya gua. Iya, kenapa? Sama Tuan Depuk nih. Iya, Tuan Depuk. Iya, karena apa, Dok? Harus bisa bahasa Inggris. Tuan Depuk. Iya, Tuan Depuk. Oh. Makanya sedikit-sedikit gua harus bisa bahasa Inggris. Tuan Depuk tuh. Ya, Tuan Depuk nih. Kalau nggak bisa bahasa Inggris, Tuan Depuk. Ya, Tuan Depuk nih. Gua dipecat, Dok. Sama Tuan Depuk. Ya, Tuan Depuk. Oh. Maka dari itu, Tuan Depuk. Nih, Tuan ya. Depuk nih. Iya. Gua harus bisa bahasa Inggris. Kata Tuan Depuk. Kata Tuan Depuk nih. Iya. Gua pikir lagi. Kata Tuan Depuk. Nih, Tuan Botak nih. Apa Tuan Depuk botak ya? Ini yang botak mah pala lu. Dulu bolak-balik di Tuan Depuk mulu. Ah. Tuh. Dari anak PKLB. Rokok, duit sama rokok. Waduh, rokoknya di Samsoek. Rokoknya minimal rokok Samsur Red Mill. Sebungkus. Rokok serepnya isinya rokok bohong. Ini dong, kita ucapin dulu ya. Iya. Ini dong, ngomong-ngomong juga. Benar. Gua kerja di sini, gua mau manggil temen gua dulu lah. Emang lu punya teman? Gua bawa teman dari India buat gua bantu masak. Dari mana? Dari India. Waduh. Turunan Bombay. Oh iya. Gua panggil ke sini dulu lah. Panggil lah. Panggal nih gangsing. Panggil, panggil. Iya panggil. Nel. Menel. Yeay, Nih sini nih. acele. Aca mata lu soek. Oh, acele kia mau menara madela picak lele pakai jahele. Nah, India PA yang begini nih. Jadi Orang India campur sari. Metu dapat kali. Yang punya YouTube. Ajarim itu kapiti kali sebab mia apa gai pensemi hare ajari Oh, Sugriya tadi yang ngasih duit, Sugriya le. Tadi yang ngasih duit Sugriya. Yang mana? Tadi ibu. Ibu mana? Ibu Pani. Ibu Pani. Ibu Pani. Ibu apa tadi? Itu tahu lu yang dikasih duit. Pokoknya mah ibu aja yang udah kasih ya, Dek. Ibu apa, Dek? Ibu Sipa, Bunda Sipa. Iya, Bunda Sipa. Bos Asmun. Sipa, iya. Apa? Ya yang kemarin hajat itu. Yang mana? Belum ngasih. Siapa? Ibu Ibu-ibu pokoknya mah yang belum ngasih cepet. Ya bu, buruan numpung deh hidup bu ngasih 2.000 besok dikubur kali. Dulu kayak orang minta-minta malu-maluin gua. Emangnya gua mau awarahum? Dulu buset. Potongan apa lu ini? Artis dangdut Adela gua ketinggalan. Waduh. Dangdut Adela. Tuh, Bang Menyon no. Bang Menyon. Dari tadi Menyon aja nih orang. Makasih Bang Menyon. Iya, ucapin. Sing moga-moga Bang Menyon rezekinya barokah. Tuh, dia yang amin tuh. Amin. Ucapin. Iya, sing semoga-moga yang ngasih duit sama saya dikasih rezeki yang barokah, dikasih umur sehat, panjang umur. Enggak mau panjang umur, injak-injak orang. Maksudnya awet umurnya. Nah, kalau ngomong awet percaya gua kalau panjang umur, buset dari sini ke daerah Semangka. Semangka. Ini Bu, rambut ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Waduh, potongan Aris Adela kayak begini yang kemarin di pinggir kawat ditembak orang. Emangnya gua apaan ditembak orang? Atuh lu buset kayak burung tilil lu. Buset potongan kayak begini. Artis, gua artis. Artis juga orang banyak di YouTube nggak kayak lu, Pak. Buset, artis apaan yang begini? Artis dangdut demit. Teman jadi setan sekalian lu. Yang ada di TV Indosair boleh. Nggak ada, sekarang di TV Indosair, adanya yang ikan terbang, Indosiar. Iya itu, ya. Indosiar. Ngomong aja gak becus pengen jadi artis. Potongan begini pengen jadi artis. Pengalamannya harus banyak jadi artis mah. Atau pengalaman gua luar dalam bule. Jawa Barat, Jawa Timur, Morarat, seumur-umur. Alhamdulillahirabbil alamin. Dingin-dingin begini dikasih air, seharusnya kopi, jangan begini. Dinawar aja becong gila. Udah dikasih teh pucuk pengen kopi. Atuh, dingin gua dingin. Kalau ini dingin, ono panas jadinya panas dingin, bencong. Mau meriang panas dingin lu. Gua tadi mah mentanya aja gitu lah. Dikasih mentanya no, bubuk kopi no. Rewel bencong gila rendada. Kita malah kita ucapin banyak terima kasih. Iya, banyak terima kasih juga. Kita juga tadi udah ngucapin alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah, ala nikmatillah. Atuh iyalah. Kalau ada mah tambahan lah. Ini tambahan terus. Lu pengen ngetes gua? Iya, coba lu bisa lagu apa lu? Yuk. Nih, kita kan kerja sama orang luar negeri. Iya. Harus bisa bahasa. Oh, bisa gua lagu rock. Lu bisa lagu rock? Bisa. Yang kayak penyanyi luar negeri. Lah, yang namanya kayak Michael Jackson gua yang ada di itu Amerika Paris. Michael Jackson. Iya. Bukan Michael Jackson, adanya Michael Truck no. Yang penyanyi Amerika itu. Michael Jackson. Iya, yang presidennya siapa? Obama. Emang walu. Obama. Barack Obama. Iya, Barack Obama ya. Emang bisa nyanyinya? Wow, bisa. Dah. Ya, coba di situ tuh. Musiknya kayak gimana musiknya? Musiknya teh uduk teh uduk teh uduk teh uduk. Nah, begitu teh uduk teh bencong uduk teh bencong. Kalau ngomong bencong gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Atuh lu gak main nyalain sama gua. Lu yang punya perbuatan. Bagaimana gua mau punya perbuatan? Punya lu sama punya gua gedean punya lu. Tadi kencing di bak mobil gua sampai kaget. Kata gua ular tanah, buset tuh segede gini. Apanya? Jauh amat ikan lumba-lumba. Torek. Kirain gua main ya tahu mau kecolok pagar gua. Ngomong melulu. Lagu apa? Rock, androck. Lagu BH. Yeay! Kenapa? Biasanya begitu dulu. Sini, gue cek hidup-hidup lu. Orang mah bilang, no, sama tukang kendang, Pak. Pakai ngitung, jadi orang tahu apa-apa. Jangan. Oh iya. Jangan nyampe-nyampe. Yeay! 1, 2, 3, Bandeng, Tongkol. Iya. 1, 2, 3, Bandeng, Tongkol. Jadi, 1, 2, 3, Bandeng, Tongkol ini sapu-sapu. Pahit dagingnya. Kalau terima kecil, kalau tongkol mah bandeng gede. Iya, sapu-sapu mah apalagi keras. Ini lagi tukang kenang PA. Orang belum apa-apanya dagang-dagang dulu. 1, 2, 3. Kalau kata gua 1, baru Mulai. Wawan, nutup. Biarin gua mah 20 juga nggak apa-apa. Buat bayar yayasan besok. Wan. Ye, bukan Wan lu tolol. Wan, Wan. mari Wan. Wan nih bentong seduh habak nih. Ih, orang ngitung manggil si. Orang si Wawan ada. Nah, itu si Wawan mah YouTuber geblak. Ih, manggil si Wawan. Wan. Tuh. Mana? Ngerokok tolol gua tanya. 1, 2, 3. Bandeng. Terima kecil. 1, 2, 3, jangan pakai bandeng lah, ribet. 1, 2, 3, boseh. Mama beli bala-bala. Mati sama gua. Mati sama gua bencong malam ini. Siapa yang masupin? Hey, Hei, siapa yang masupin? hey, gua pengen kopi pahit. Kopi pahit nggak ada. Gua akan masukkan si Dodo. Oh, oh masih ada ya si Dodo mah ya? Lu ngapain talal? Kirain gua kesurupan. Atau gua kaget orang mau bilang. Atau gua mau nyanyi, kenapa lu gua tubruk? Atau kirain gua kesurupan, ini lu Ah, kalau nyanyian rock begitu. Yeay, Yeay. mana kopi pahit? Minta air juga belum dibawain. 1, 2, 3, 4. Aduh pusing, aduh pusing. Ah, pusing 7 kali ini. Besok ada. Ada. Aduh pusing, aduh pusing. Gara-gara uang yayasan. Besok ada yang lagi-lagi. Besok ada yang lagi-lagi. Yeay, bencong mabok yayasan. Gila, nyanyi rock bentong mabok yayasan. Iya gua pusing setiap hari ada yang datang. Atau yang benar tolol deh, lagu rock yayasan yayasan. Musik, yeay. Kocok bebek angsa, angsa di kuali. Nana minta dangsa, dansa 4 kali. Sorong ke kiri, sorong ke kanan. La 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 la. Gitu ke. Aku anak setan, tubuhku bau menyan karena ibuku ratu siluman. Dia bobo airnya dia bobo. Ada ikannya kecil-kecil pada mabok. Dingin, dingin, dipanin. Ntar masuk angin, jablay bencong. Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing le, ala ajo jing, ajo jing, sampai pagi. Mulai. Jangan pegang. Jangan cium dulu. Jangan colok dulu. Karena baru saja kita berkenalan. Aduh pusing, aduh pusing, pusingnya 7 keliling. Ada bengkong mabok yayasan. Bentar-bentar mekar, bentar-bentar mekar. Berisik tau nggak? Berisik, berisik. Pengen sepi mana di sono di kuburan. Kamu nggak tahu kalau aku lagi bobo? Panon halus, irung halus, bibir halus. Ditempo diharap digigir mane mulus. Nganahan dangkal pisan, kalakuan double setan. Kopi cucu. Mamang! Masih ya nyampe-nyampe kopi susu. Mamang! Berisik. Eh, saya itu lagi ngomelin Mamang. Gua lagi ngomelin bencong. Masa iya lagunya yang meruntah? Kopi susu. Tuh. Gua ikutan. Hey, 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 hey. Kamu mau ya? Dia kan tahu besok gua lagi pusing. Suruh siapa joget-joget, suruh siapa nyanyi-nyanyi. Deh, nggak ada yang nyuruh, kalau nggak begitu mah nggak dapat duit. Buat besok. Emang kurang gaji dari saya? Kapan kau menggaji aku? Sekarang. Dah, lu juga nungguin gaji. Macam ngomongnya mapit apa melototin gua? Sembarangan. Siapa yang sembarangan? Ngomong boleh, bibir jangan sampai memble. Emang dia udah kodaratnya begitu, bule. Jangan suka menghina fisik, tahu nggak? Aku tidak pernah menghina fisik. No, fisik dia jelek tuh. Sendirinya kemana-mana bawa kipas angin. Kalau kipas angin, itu mah bukan kipas angin. Apa? Kaca spion. Kaca spion. Masa iya kaca spion taruh di kuping? Buktinya itu kiri kanan. Torek. Kuping kamu itu kayak iklan kayu putih. Bagus. Caplang. Daripada itu. Apa? Kayak lagu Jaja Miharja. Idi memble aja. Biar kata begini juga banyak yang ngantri. Siapa yang ngantri? Antri apa? Dasar pembantu nggak makan bangku sekolahan. Emang gua rayap. Apalagi ini bola bekel. Anak pikun. Kebanyakan jalan-jalan kayak ikan cumi. Pasti pengen ganti pempes, bule. Bukannya pada kerja. Mau. Melotot lagi matanya. Apa yang harus dikerjakan? Itu keramik. Gak mau, pengen kecepet gua. Ntar saya bilangin sama papi. Papi over Johnson. Over Indomie. Emang gak takut sama papi? Mamang, Mang. Tuh, mamiku datang, Mang. Orang Cina. Buktinya dia kayak begitu. Itu tukang kadang PA. Cina sama orang barat, hanya bukan orang Cina. Cina sama barat. Iya, cantik soeknya. Bencong gila. Atau dia begini-begini pakai kipas kayak orang Cina. Iya, tuh orang mah lagunya bukan begitu. Atuh lagian nyonya buset orang luar negeri sih. Orang luar negeri kan kawin sama Cina. Itu tukang musik ngeliat kipas, nah. Dia dilaguin deh itu. Iya. Tukang musik geblak lagi. Bokor gerah bokor. Orang juga bokor ngelekep dia mah gerah. Ada apa nak? Ami. Siapa? Aku dilecehin. Lecehin itu apa nak? Lecehin itu kalau dimek-mek. Dimek-mek ya. Mek-mek apa? Tahu gua juga bingung apa itu mek-mek. Diperes, ditendet keluar air. Ah, dikerebekin. Peres itu. Saya mau. Main mau terus. Itu mah santan nyonya. Oh, di mek-mek direbus keluar air santan. Oh, itu bikin kue bolu. Nah, itu kue bolu. Jorok kami. Apaan? Iya kue bol. Lu. Kue bolu. Iya, bolu. Ini anak saya si Arjun kemana? Biasa dia kan muda mah lagi sekolah belum pulang. Sekolah? Iya. Orang mah susulin Mang naik Uber Mang. Ih tadi juga udah dikobel dia lagi kagol katanya. Udah dikobel tadi. Sama khawatir pacaran di sekolahan. Ya mah jujur nggak pernah makanan bontot rokok. Ay, memangnya dia apaan makanan bontot rokok? Tuh Arjun mah orangnya pinter dia mah. Anak kesayangan saya Mang. Waalaikumsalam. Tuh. Oh, aduh. Ay, baru. Aduh. Kayak lagu aku di sini. Baru pulang nak. Jun, aku di sini. Mobilnya ditaruh di mana mobilnya? Kemarin udah dibeliin itu peramek nggak mau jalan juga itu. Mana mobil beliin peramek orang sakit kepala. Itu yang di... Pertama, jangan ngomong bentong lah. Diganti sama oralit nggak mau juga jalan. Emang kayak lu. Bu Menel, anak saya yang bontot ini. Ayo gendong pulang sekolah capek. Masa iya kan dia habis naik mobil. Gendong Arjun. Good morning, Tuhan, good morning. What Sudurinas. Wat sufi sudurinas. Minal jin. Wat. Berapa watt lu? Tahu gua tolol. Yes. Yes no. Yes. Jadi boleh kalau yes begitu ya. Oh, ada apa sayang? Roti, tuan roti perut, tukang roti perut. Itu dia jualan perut. Perut hangat. Sebule. Kau jangan ngeledek sama saya ya. No, gitu. Saya ini tuan tanah. No. Anak-anak saya cantik. Istri saya cantik. Oh, tentu tidak sama bencong. Anak saya kan. Buktinya bencong juga cantik. Saya bule? Iya. Semenel? Yes. Yes. Gue sudah berapa lama kerja kepada saya? Saya sudah 25 tahun Tuhan. Sudah 25 tahun. Yes. Yes, no, yes, no. Makanya kamu kudu baik sama saya ya. Oh. Yes, itu mau tangkap. Iya, kalau yes. Ngompa. Tuh kan ngomongnya jorok dulu. Ini yang porno mah. Iya sayang, ada apa sayang? Waduh, jangan pegang-pegang, bukan muhrim. Oh, no, I can. Oh, Boleh? Saya punya anak. Oh iya, cantik. Oh cantik benar. Tapi jangan main sabak-sabakan. Oh tidak. Tidak. Iya, ada apa no? Saya boleh? Iya. Kamu cabak-cabak saya punya anak. Oh, saya belum nyabak Noel baru. Coba baru megang doang. Saya boleh? Iya, saya juragan. Pedori. Si Dori nggak ikut anaknya main seret. Dori mana lu? Itu si Dori yang tukang nyuci mobil. I don't know. Yang tukang nyuci mobil namanya si Dori, tolong. Oh. Kalau saya dipecat, lenong pagi-pagi berhenti. Semenel, yes. Sebule. Yeah. Kita masak sini kan saya punya pegawai belum juga datang. Oh, patenteng juragan. Oh, ada. Oh, ada Pak Mandor. Mandor Ji belum juga datang. Pak Mandor Ji mungkin lagi sibuk di rumah. Mungkin lagi sibuk. Ada hujan. Dia bekerja loh kepada saya. Oh iya. Saya ingin menanyakan. Iya, dia ngomong begitu perut gua lapar. Sama gua juga. Saya boleh. Saya memang dari sananya. Saya ini orang luar. Oh. Iya. Oh, kalau orang luar rokok bahasanya apa? Rokok. Iya, rokok. Smoking. Ah, smoking. No smoking. No smoking. No smoking. No. Merusak jantung tuh boboknya. Oh, tidak. No. Saya tidak merokok. Iya, tidak merokok, emang nggak ada yang ngasih. Iya. Abang, rambut kaki aku baru. Oh, dari Jerman. Dari salon. Ini kayak dia rambutnya bagus. Hei! Ye, bentong potongannya moha. Bentong lagi. Boleh? Iya. Gue jangan bikin saya tertawa. Eh? Oh, saya nggak bikin tertawa. Emang dia mah buatannya begitu, agak-agak melar juragan. Kayaknya ada orang lewat kayaknya. Mungkin baunya lain ini. Iya. Ini mah bau itu apa? TPA. Ini kayak tukang pemungut aqua. Ada siapa, Mang? Oh, ada petenteng, keamanan. Waalaikumsalam. Siapa di luar? Ih, atuh pukul di situ ya. Orang di luar semua. Tuh gua bingung nyebutinnya. Siapa di luar? Saya petenteng. Saya Saji. Saji. Bule kan. Petenteng, tungguin sama juragan besar no. Oh, juragan. Iya. Tuh. Emang kenapa? Tadi saya jatuh nggak mau bilang. Orang mau bilang. Ada siapa Sabure? Oh. Selamat siang. Oh, Komandor baru datang. Iya. Propikit. Mandor Ji. Saya tuan. Senang kedatangan kamu ya. Terima kasih. Tuan. Setelah sekian lama kamu bekerja kepada saya, sangatlah senang saya. Oh, jarum patah nggak ada yang hilang kan, tuan? Oh, jarum patah? Iya. Saya lagi nggak ada yang ngambil jarum patah, buat apa jarum patah? Ini kalau mau bentong bawa nih. Ah, Mandor Ji. Iya. Setelah dengan adanya kamu, saya bisa berhasil. Tanah yang ada di pasar ikan sudah kita kuasai. Ya? Oh, bagus. Sangatlah bagus sangat kepercayaan kamu kepada saya. Oh. Saudara Ji. Iya. Setelah sekian lama kamu bekerja kepada saya, apa sekiranya kurang dari saya? Oh, cukup Tuan. Cukup. Tuan. Boleh saya istirahat, Tuan? Oh, istirahat. Mau ngopi di dalam saja. Iya, saya mau keliling-keliling, mau periksa. Oh, Takut iya. nanti di gudang itu ada yang kurang baik. Nanti apabila ada terjadi sesuatu, kamu bisa saya panggil. Iya, ya? Tapi yang kurang sih boleh. Ada apa kurangnya boleh? Sama sih boleh. Ya biarpun begini juga sehat ya mah. Sehat gue. Sehat walafiat ya. Itu buktinya sehat. Iya, saudara Ji. Ya. Lebih baik ngomong ke belakang saja dulu. Oh, terima kasih. Ibu, Nyonya. Ya. Ya, saya ke belakang ya. Iya. Kalau mau ngopi tangannya di belakang. Jangan hati. Ngomong ke belakang. Ke sana jalannya. Kemana? Enggak. Siapa yang ngeliatin? Kata gua, katanya sama gua demen kali sama dia. Jangan ngeliatin. Saudara bule? Iya saya Tuan. Dia adalah orang kepercayaan saya. Percaya saya Dengan Tuan. adanya dia, saya bisa sukses seperti ini. Tanah saya banyak di mana-mana berkat begitu. ini. Iya. Mami, alangkah senangnya kita. Harta yang sudah kita miliki apapun kita punya. Anak kita cantik dan ganteng. Aduh. Papi, hidungnya kenapa, Pi? Kenapa Tuan Mik dicium? Umpan. Saya Mamai. Ini papi loh, jangan kamu tertawakan, Mai. Papi orang kaya, rambutnya kayak sawan beranak. Gara-gara rambut papi baru, Mik aja demen dong, papi. Yes, interdat. Yes. Adun, anakku ganteng. Ya. Kamu baru saja lulus kuliah. Tapi kamu harus melanjutkan lagi yang terbaik ya, Tom. Lebih baik kamu usaha mencari alat peralatan. Kamu mau kan lebih lanjut lagi sekolah lebih tinggi? Mau ya? Iya. Kamu tunggu sebentar ya. Nggak tahu, saya menurut aja. Kurcus Iya, kami katanya. diputer. Sekolah lagi katanya. Iya, sekolah kami diputer yang Mungkin. Kami diputer yang itu yang toel itu. Mang. Dari mana, Mang? Biasa habis ngeliat air apa masak apa belum? Mau ada yang gitu. diseduh. Oh, gitu. Bagaimana juragan? Ini begini Sabure. Kan Sabure tahu sendiri saya banyak pegawai-pegawai yang belum saya datang. Terus? Ya kemungkinan masih ada lagi. Iya. Orang-orang yang ingin memberikan tanah-tanah yang belum saya berikan. Oh begitu juragan. Iya. Terus? Dan kalau bisa, Rapi, nanti kamu ke pasarnya, kita ke dalam dulu. Ya, kamu tunggu apabila ada tetamu datang, kasih tahu. Siap. Ya. Juragan mau ke pasar? Oh tidak. Oh. Nanti. Oh istirahat. Saya istirahat dulu. Oh iya silakan juragan. Ayo Mami. Ya. Menel, lu istirahat ya. No di belakang ada kobakan. Lu kayak ikan mas koki lu. Ya, iya benar ini. Ya, itu ada mobilnya tuh. Siapa ini? Ini. Tukang jamblang, tukang gambang. Pantes ya bang, mobilnya aja hitam boolnya. Iya, orang kaya, Tuan Depuk emang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yeah. Tuh anjing berbunyinya meong. Iya, biasa kalau tuan depuk emang miaranya anjing, Bang. Hus. Assalamualaikum. Ada, Bang. Ada suaranya ada. Ini saya salah tembak, Pak. Yang bunyi anjing keluar monyet. Emang gua tembak. Eh, Bung. Ya, Pak. Wah, lama ketawanya. Ada apa, Pak? Bang tanya. Ah. Benar rumah Tuan Depuk? Betul, Pak. Orang kaya? Orang kaya. Tukang bisnis? Betul. Pembeli tanah. Yeah. Siapa Bung di sini? Oh, saya pembantu. Pembantu dari Tuan Depuk? Betul. Pantes. Kenapa? Jelek. Di kalau ganteng mah gua jadi bintang film. Ada orangnya Tuan Depuk? Oh, majikan saya lagi istirahat. Tolong sampaikan kawannya sampai. Bapak siapa? Bertiga. Ada yang mau beli tanah kayaknya. Ada siapa tamu. Nih? Siapa nih? Ah. Ini rambutnya nyemplung di kuah laksa. Siapa ini? Pembantu. Oh, pembantu juga? Iya, tukang masak air. Gua mah ceplek. Awas diperkosa mati lu. Nggak sanggup. Pentungannya gedean dia. Gua datang bertiga. Oh, bertiga? Iya, sama abang gua. Mana lagi? Bang Kilap. Ini mah ceplek. Iya. Mana? Ini Mat Gaper. Tunggu, gua kasih tahu abang gua. Iya. Bang, suruh abang yang masuk. Iya, suruh disampaikan. Nggak salah bang, bener ini. Ayo bang. Ih, kayak burung pelatuk aja. Campur racun. Kekelepakan. Emang tikus got campur racun. Orang sampurasun campur racun. Oh, siapa ya? Oh, saya orang nih, dia Mamadi. Oh. Saya mau bertanya. Oh, silakan Pak. Balai mana rumahnya Tuan Depuk? Oh, balai betan. Balai mana? Balai mana? Saya datang mau perelu sama dia. Oh, mau perelu. Kirain nggak mau perelu. Kayak jangkrik mau diadu gua. Saya ini mau perelu. Oh, mau perelu. Bapak siapa namanya? Gua si Kilap Jago. Oh, ini Pak Kilap. Betul. Menjelut. Pak Kilap temannya apa? Bele mana? Tamu bapak. Oh, ini Sinyo. Oh, ini Sinyo. Oh. Ini Bang Kongah ini. Ini anaknya Tuan Depuk. Iya, ini Tuan Depuk anaknya dua-dua. Oh iya. Ini. Ini ada pi. Hujannya kurapan kan. Oh, jadi ada. Oh, ya. Siapa namanya yang perempuan ini? Oh, ini Somai. Oh, si Salma. Ah. Si Salma namanya. Samai, Mamai. Oh, kata gua si Salma. Ada tamunya papi. Oh, ini siapa ya? Oh, ini anaknya juga. Oh. Namanya Arjun. Ah, Arjun. Baba ada di rumah. Dia bukan nyebut baba. Habis? Papi. Oh, papi. Papi ada di rumah. Papi ada di rumah. Berartinya mau gua mulu. Malotat. Bilang sama papi ada tamu penting. Oh, ada tamu penting. Teman kawan bisnis di daerah bagian Gelogor Wetan. Baik. Saya panggil dulu ya. Iya. Bentar ya, Bang. Ini anaknya. Aku lagian bontotan rok aja perebut. Sial. Kan? Oh ya. Oh. Saya nyonya besar. Saya si Kilap anak dari Gelogor Wetan. Oh, Pak Kilap. Betul. Ada tuan di rumah. Ada. Saya perlu sama Tuan Depuk. Oh, mau ketemu sama suami saya. Iya. Nanti saya panggil ya. Oh. Papi. Dia nggak pulang ke Nederland. Enggak. Saya tuan. Oh, masih ingat dengan saya? Sekilap. Iya. Senang sekali saya bertemu. Kita pernah ketemu di Australia dulu. Sama itu pemberatan. Saudara Kilap dengan siapa datang ke sini? Oh, sama kawan. Hai. Oh. Ceplek. Oh. Ini bos gua. Iya. Good night. Oh, tahu sih ya. Iya. Selamat datang. Mat Ceplek. Saya Tuan Mukimin, Tuan. Mukimin good night. Good night Mukimin. Begini, Tuan. Iya, ada apa Sakilo? Saya ada mau tanda tanya. Tanda tanya? Mungkin 3 bulan yang lewat. Hah? Saya pernah masukin data sama Tuan. Iya, betul, betul, betul. Betul kan? Betul. Betul. 30 hektar. Kata Tuan pernah dikasih UTJ. Betul, betul. Itu sudah berhasil. Sudah berhasil. Iya. Berhasil sudah. Jadi yang saya mau tanya, mana ini bagian saya? Sakilo? Iya. Bagian? Ah. Komisi saya mana? Bagian Sakilap? Iya. Oh. Nenek, nenek. Nenek yang kakinya banyak. Lalu apa? Bukan itu, Saudara Kila. Iya. Masalah uang yang waktu komisi sudah saya berikan kepada Saudara Yanto. Ah. Oh. Saudara apa? Saudara Yanto sudah saya berikan. Oh, kenapa dikasih ke Puri? Bukannya saya kan berurusan di Grogol Wetan. Kenapa Tuan kasih ke Puri? Itu lain urusannya, Tuan. Kenapa Tuan kirim ke Puri? Saya nggak berurusan sama orang Puri, enggak. Ya, nggak tahunya orang Kampung Baru mah. Oh, jadi dikasih Saudara Yanto. Berapa banyak, Tuan? Bukan orang Puri, bukan. Oh, bukan orang Puri. Yanto Puri ya. Jadi Yanto mana, Tuan? Yanto Puri sudah pulang. Kalau Yanto Puri saya kenal baik. Pernah dibeliin rokok Sempurna saya sama dia. Sekilap, saya tidak butuh tertawa sebetulnya. Oh, saya juga tidak butuh. Yang saya butuh uang kan. Uang yang saya butuh. Saya selangkah aja melangkah, itu uang yang saya cari. Tuan. Saudara Kilap, saya ini orang yang bijaksana meskipun saya orang luar negeri. Oh iya. Kalau masalah komisi saya sudah berikan 100 juta kepada Saudara Yanto. Saudara Yanto? Saudara Yanto. Tuan salah, yang harus diberikan komisi saya. Kenapa dia yang nggak kerja? Saudara Mandor Ji, ini ada Saudara Kilap salah paham dengan saya. Masalah bisnis, pertanahan sudah saya berikan kepada Saudara Yanto. Itu pun sahabatnya dia. Lalu dia meminta kepada saya. Oh, silakan bantu saya, Saudara Ji. Oh, gua nggak tahu. Bat sunyi amat gelapnya tanda tanya sobat. Siapa namanya? Mandor Ji. Oh, Mandor Ji. Selaku apa di bagian rumah Tuan Depuk? Selaku keamanan, jarum patah pun nggak bakal ada yang hilang selama Mandor Ji pegang. Jadi keamanan Tuan Depuk. Iya. Jangan pun barang besar, jarum patah nggak pernah hilang. Betul. Percaya gua sama dia. Keamanan dia. Saudara ada betul betali apa dengan Tuan Depuk? Saya sebagai pekerja. Oh iya. Menjaga keamanan, tanggung jawab pekerjaan. Kalau misal ada yang mengganggu, Tuan Depuk nih tanggung jawab pekerjaan. Saya ini bukan urusan pribadi antara saya dengan Tuan Depuk. Saudara minggir. Urusan Tuan Depuk ada urusan saya. Iya. Oh. Saudara menagih keuntungan kepada Tuan Depuk. Iya. Tuan Depuk sudah mengatakan bahwa si Yanto sudah dikasih. Itu salah. Kenapa salah transfer dia? Nah sekarang Pak Kilap berangkat tadi kepada Saudara Yanto. Oh nggak bisa, sebab saya berurusan sama Tuan Depuk. Lu tanya, Plek. Ini orang gua naik darah nih. Bang Mandor Ji. Ya. Sebagai keamanan daripada Tuan Depuk. Betul. Bertanggung jawab, berkuasa. Tapi yang saya tanyakan hari ini dengan Tuan Depuk bukan kepada Mandor Ji. Saya menagih data saya yang sudah masukin hasilnya. Itu yang saya tagih dengan Bang Kilap. Kalau mau ditagih, kuncinya ada pada Mandor Ji. Silakan ambil. Kuncinya, buka gemboknya. Jadi kalau misal kata saya ingin berhasil, kuncinya ada di Mandor Ji. Iya. Boleh saya buka kuncinya di Mandor Ji? Boleh. Opai. Waduh, si Ceple dilemparin ke galian pasir. Ceple. Lu kenapa dilemparin angin? Opai. Iya bang, saya dilemparin cecek. Mana dia? Hei, Sabule! Sabule! Iya. Waduh, Pulang pak. Awak lu sama sama awak gua. Waduh, aderai. Bukan ada yang ceking ini. Pulang pak. Nggak bakal gua pulang. Kenapa? Sebelum gua berhak mengambil hak gua. Begitu. Kepada Tuan Depuk. Apa kuping lu budak? Tuan gua udah bilang bahwa duit udah diserahkan sama Bang Yanto. Tuan lu yang tolol. Yang berhadapan gua kan bertiga. Kenapa diserahkan sama orang lain? Betul gak bang? Jangan-jangan komisi dia dimakan sama dia. Nah itu. Lu pikir? Gua tenaga luar bisa lu kalah. Kayaknya lihat Terus? sering makan panjer tuh Itu rupanya. emang benar. Tapi tenaga dalam. Terus? Gua mempunyai ilmu serat jiwa ngampar. Hebat ilmunya. Ilmu keluarin yang belajar di IP mana? Iya. Mulut lu bau. Ya. Ya. Kenapa? Pinggang gua pegel. Iya sama urat gua. Ya. Opai. Le, kapan kemenang adu kalah ilmu kalah. Waduh pak lu. Malu-maluin ah. Salah ilmu gua. Aduh dari kemarin kalah mulu. Ini urusan abang dah. Lo jangan begini. Ya, dan jangan naon sih ya. Jangan naon. Oh. Sanu nyokot. Ada apa sampai lo biara centeng di rumah lo? Ini kan urusan pribadi gua antara lo. Saudara Kirap, saya Iya. orang yang bijaksana. Saya tidak salah memilih dan saya tidak salah memberikan. Oh. Sebab di saat itu Yanto pun ikut berperan. Yang usaha gua kenapa dikasih dia? Saya percaya dengan siapapun Mana termasuk dia saudara uang Yanto. lagi dianya? Aduh, ini hari lu keluarin yang 1,5 juta. Lu keluarin, gua tongkos gua pulang ke Gelogor Wetan. Saudara Kirap, Iya. Uang yang itu sudah saya berikan kepada saudara Yanto, saya tidak bisa memberikan lagi. Keluarin, kalau nggak dikeluarin gua bakar di rumah lu. Saudara JE, ini urusan kamu saudara JE. Oh iya. Diam. Oh saudara JE, lebih baik lu jangan campurin gua. Ya. Sama Tuan Depuk. Oh. Tanggung jawab segala perbuatan yang ada di sini. Oh. Bisa jadi gua acak-acak karena gua punya bagian nggak dapat dikasih sama dia. Lu mundur. Lu. Oh, jadi lu maju. Sebule. Papi dipukul. Sepedori. Kurang ajar cebule. Papi dipukul. Yang mana yang sakit, Papi? Yang ini. Syukur. Mamang cari untung aja. Oh, maaf Papi nggak sengaja. Oh itu boleh lihat. Tuan. Jing, saya banyak berterima kasih ternyata kue sakti ya. Bukan sakti Tuan, kewajiban saya sebagai pekerja. Iya. Itu saudara Kilap mungkin menagih keuntungan. Sebetulnya saya juga tidak tega dengan saudara Kilap. Niatnya baik sebetulnya, cuma sayang saudara Yanto yang kurang ajar. Nah. Iya. Semua kalau orang calok tanah biasanya itu curang. Betul. Nah, makanya hati-hati ya. Temen makan temen omong manis. Ada apa? Nggak ada apa-apa. Kopi hilang kopi. Tuan. Ya, Dik. Sekarang begini, sudah keadaan aman. Sekarang mah begini saja, Dik. Saya mau kompromi, saya punya keluarga ya. Oh, silakan. Iya. Sekarang saudara Dik istirahat saja di belakang. Iya. Ya, internet. Lagi, ya. Azun. Ya, Dik. Mami. Kita anak-anakku. Keadaan sudah aman. Masalah yang tadi anggap saja tidak terjadi apa-apa ya. Betul, Pi. Sekarang Papi suruh kalian berangkat ke pasar. Oh, ke pasar. Untuk membeli perabotan dan peralatan untuk kuliah kamu sekalian. Oh, iya. Sama si Arjun. Sama siapa aja, Sama Pi? Mila juga sama. Sama Mang Bule. Iya, sama Mang Bule. Mang Bule. Oh, beli apa? Sekarang Mamang ke pasar belanja, kalau saya punya anak, ya jangan sampai terjadi suatu hal di jalan. Siap, juragan. Kamu punya ongkos? Oh, ongkos alhamdulillah. Ada? Nggak ada. Ada 50.000 kembalinya, ada 50. Berapa kembali? 50 ada? 50 ada. Ada. Udah itu saja pakai ya. Iya, jadi nggak ngasih. Enggak. Beli. Iya, juragan. Ya sudah Adul. Iya, Pi. Papi doakan dari rumah ya. Oh, Moga-moga iya. selamat. Ayo, Mang. Ya. Mari, Mang. Mau berangkat nggak? Berangkat ya. Iya. Ya, itu. Juragan. Iya, pamit ya. Dadah, Papi. Dadah. Nih, sekarang kita istirahat ya. Istirahat ya. Jangan pengen ya. Perkosa bunting. Bingung gua hidup. Jadi janda udah 30 tahun. Oh. Dari kampung Remuk jauh. Terima kasih Bang Jaja. Alhamdulillah. Kita sehat panjang umur. Ya, itu ya. Gue berduit sama Bang Jaja. Lu ngeliatin gua aja lu. Demen lu gua. Ih, sorry. Mereka janda punya laki meribet. Asal mau nonton nete dulu. Gak dikasih nete, marah-marah abis piring dibuangin. Punya anak. Apa lu ngeliatin gua lu? Ih, siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Perempuan udah begini cakepnya gua. Perempuan. Perempuan mana kondenya? Ini apaan? Yang racun. Gua pisang gua. Sama janda dong, ntar digoceng bapak hajat ke pasar. Oh. Ini perempuan apa laki sih? Perempuan. Emang siapa namanya? Hah? Tuh. Mas Haman. Waduh. Bang Usup. Siapa namanya, Pak? Bang Usup. Jadi janda dong. Punya laki meribet. Janda dari Bang Usup. Iya. Yang punya P, A, L, B. Iya. Udah begitu, Dok. Iya, iya. Gua punya laki, Dok. Punya laki. Gua ceraiin. Tuh, aduh. Waduh, iya. Oh. Nah, Kenanya udah. Terima kasih, Tong. Pada saya panjang umur, gua kumpulin. No, gitu. Ah. Oh no. Oh no. Oh, no, anak majikan. Oh no lagi ngetawain mak. Bukan, tolol. Nih, Dok. Iya. Gua punya laki. Siapa? Yang pertama gua ceraiin. Emak punya laki. Iya, tadinya. Iya. Gua ceraiin, Dok. Kenapa diceraiin? Gua demen. Kenapa emang? Kerjaannya ngale. Ngalai bagaimana? Nih, kerjaan yang tua mah. Ahe, ahe. Oh, yang muda dia. Yang tua. Nih, yang muda mah nih. Iya. Tuh, Bang Menyon, pacar gua. Oh, iya. Benar. Dari siapa? Menyon. Oh. Orangnya mah ganteng tapi namanya Menyon. Aduh, keganti ke Sudin ke apa? Itu laki mah yang pertama. Iya, Bang Menyon. Oh. Iya, Dok, kalau Bang Menyon kawin pertama, Dok, gua Iya. dikerjain sampai keluar asap gua, Dok. Emak dikerjain sampai keluar asap. Iya, kenceng gas Bang Menyon. Kurang oli kali, Hah? habis olinya. Oli mah gua kasih oli topan. Kok itu sampai ngebul begitu? Tahu kok kekencengan. Bang Menyon kerjaannya nggak dikasih habis. Gua kantongin, Dok. Ini laki yang keberapa? Ini dia sanggup. Nih, Dok, anak gua. Siapa punya anak? Gua Ye. Punya anak. punya. Beranaknya dari mana? Bisa gua bohong. Dari mana? Ini Kan gak ada jalan airnya itu. emang gua mau Vespa gua. Nih, Dok, anak Iya, gua iya. nih, yang pertama nih. Oh, cakep, Dok. Punya anak berapa? 3. 3. Yang pertama Yang pertama cakep, Dok. laki perempuan. Perempuan. Oh, bintang film. Waduh. Namanya siapa? Si Desi. Desi. Iya. Oh, penyanyi dangdut, Dok. Desi. Si Desi. Oh, penyanyi dangdut 3 kali nyanyi lagunya Keong Racun. Oh, banyak saweran berarti. Anak kerja dah tuh anak sial. Iya. Cuek lu punya anak tuh si Desi. Iya. Beranakin si Desi dukun habis 6. Dukun habis 6. Iya. Eh. Gua keluar doang, Dok. Iya. Ada mobil kusau ditarik, rak keluar dia tuh. Iya loh. Ih, si Rintik. Yang kedua. Yang kedua si Rintik. Stres tuh anak. Laki perempuan. Perempuan. Waduh. Ih, jajak konangan kalau mau makan kue, Dok. Habis makannya apa? Mungkin boleh lakwa. Eh. Kalah orang kali baru. Yang ketiga. Yang ketiga siapa? Si Sri. Oh, lelaki ya? Perempuan. Oh, perempuan. Iya. Sama Dok, anak janda terus punya laki mah ribet, Om. Emang enaknya bagaimana janda? Janda. Iya. Enaknya. Nonton kemana nggak ada yang ngelarang, Dok. Oh. Nggak ada yang ngelarang. Emang janda mah nggak ada yang larang, nggak ada yang ngomelin. Aduh, iya. Iya, mau narik beca juga nggak ada yang ngomelin. Yang beca malu. Masih ngomong begini tukang beca. Iya. Kalau ngomong suka bener lu, Dok. Gua manggil anak gua, Dok, lah. Manggil anak. Biasanya masih Rintik udah pulang. Iya. Si Des sudah pulang. Iya. Ini mah belum, Dok. Oh, main kali. Hah? Lagi main-main. Oh, ini anak kemana? Oh, ini anak ini. Biasanya mah tuh udah kayak gini pulang. Iya. Iya. Atau panggil anak mah. Hah? Emang mau dipanggil ini? Di rumah gua tempo dulu udah pulang. Dok, mati lampu rumah gua. Iya. Dalamnya gelap, Dok. Belum gua beliin ini pulsa apa namanya. Ayo. Pulang teh belum enak. What? Oh, belum. Hei! Hei! What? Di dalam amat mendem kali. What? Di mampus kali siang tuh anak. Mana tuh anak? Oh, babi cengklong liwa. Mirip emang. Gua deh sama tuh anak. Nenek-nenek keterajang babi. Mak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Oh. Mak. Oh. Mak. Oh. Saya pulang, Mak. Siapa ya? Anak Mak. Anak Mak yang mana? Masa anak sendiri kagak tahu? Anak Mak ada yang langsing, Terus ada yang lebih langsing. yang paling gede Yang paling gede kayak bubu laut. itu anak emak si Rintik. Oh, anak emak si rontok. Ah, si Rintik, Mak. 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 Tik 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 tik. Masa manggil anak kayak burung gelatik sih? Tik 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 tik. Mak, saya mah nyariin emak kemana-mana kagak ada. Nyariin emak. Iya, Nyariin kemana, Neng? di kampung Melayu. Emak di situ. Ngapain? Itu di pangkalan beca nyariin mama. Oh, rupanya mah udah pulang ke beca itu. Oh, pantas becanya lagi nyender itu tembok. Tahu aja nih. Mama biasa ngebeca. Oh, ngebeca, Mak. Iya, Saya mah pulang belanja, Mak. belanja. Buat masak. Buat masak. Iya, Beli apa, Neng? beli sayuran. Ih, orang mah tadi habis beli sayur. Sama. Sayuran sama, beli cesim, Ah. bayam, kangkung. Tapi mah nggak beli kol. Nggak beli apaan. Kol. Terus, mulut Mak kuncup amat itu. Ini ngomong-ngomong turunin berat, Mak. Mari. Hei! Masih kedokter oro. Anaknya apaan, Mak? Hah? Anaknya apaan? Laki. Bingung, Mak. Sebenarnya Mas saya ngikutin emak nyesel. Nyesel kenapa? Punya orang tua nyesel banget saya. Dari kecil sampai dewasa, sampai gede begini nggak kaya-kaya, Mak. Mak ngepet sih jadi babi. Neng dulu gedean. Saya. Ada yang ngiring-ngiring pakai kayu nggak gua tiup lilin gua antepin aja udah. Orang mah bagaimana, Mak? Saya udah gede, nggak punya laki. Bagaimana ke caranya? Emang laki lu kemana? Kan laki saya mati. Kontol mati. Ini si Rintik. Iya, Bang. Emang lakinya kemana? Mati. Innalillahi wa inna ilaihi. Ada di Ada. Ada. Ada mana? Lah, ini kan emaknya. Ini kan emaknya Oh, katanya. iya, emaknya ini ya. Eh, Kan emak-emak saya. Lah, saya kan udah punya laki. mantu mati mah Iya. doain. Doain. Kalau mantu Wajar tetangga mau ngucapin innalillahi wa inna Udah. ilaihi. tuh begitu, Mak. Gua konceng gua Orang lu. lain aja ngedoain laki saya mati. Gua pendem di sini tolong. Mak merah-merah, mak merah-merah. Mak kenapa marah-marah? Kontol mati, kontol mati. Gua sakit lu Nggak boleh. Weh, Mak bilangin nggak boleh. Boleh. Ada Pak Lurah tuh. Ada Bapak Lurah di sini. Emang kuda ada apanya? Ada kontolnya. Ye. Aku ngomong ke kontol-kontol. Mak, jangan ngomong begituan loh, ada si Wawan lagi ngerekam emak. Karena di sana ada pentol-pentol. Bingung emak gua. Mati kagak mau. Lagian orang tua anak begini badannya bagus. Iya. Orang mau beliin emas, Beliin katanya emas. mau dibeliin emas. Iya, saya pengen pakai emas, Bang Dodo. Itu dibeliin emas berapa gram? Iya. Mana nggak segerem-gerem aja. Gerem macan kali. Itu yang kayak orang-orang yang pada ngebandul apa itu namanya? Emas. Iya. Atau mama katanya ngambil yayasan, Ma. Yang ngambil kagak gua. Katanya, "Tik, tenang aja ntar gua pakein emas." Bukannya dipakein emas, si emas yang pakein saya. Emas mana kotor gede. Nah. Kepala gua puyeng tolol. Emak kayak Sun Gokong. Emak kayak Pe Angkun. Ya Allah, emak gua. Nggak usah dipakai. Dipakai. Iya, udah pantesan begitu. Nah, oh kayak artis ya. Kayak pantat monyet. Mak, ngomong-ngomong. Salah itu. Salah itu. Kenapa, Mak? Katanya mau ngomong, katanya mau ngomong. Ini emak enteng amat. Emang makannya apa, Mak? Nasi goreng, kok Mak. Nggak makan juga belum dari sore. Ini rumah sepi kemana-kemana, Mak? Kontol. Kenapa, Mak? Sakit, Pak. Aduh, lu. Gara-gara gua main. Jangan, jangan. Butuh kayak bulu dalam, ya ada. Mak, saya mau geli ngeliat Mak. Kenapa? Itu mulut Mak kuncup amat. Gua bol kambing. Asik. Ya bini gua ini. Ah! Laki gua udah mati, kan emak gua. Tabok. Ada duduk sial, ngejeplek sih. Konceng. Jauh. Mari. Mama enak, udah punya celengan. Celengan apa, Dok? Iya, sebentar lagi pantesan ko ambil nanyain saya kemarin. Babi biang ini. Celengan apa, Mak? Abang. Mak, Mak. Kontol kuda. Mak, kita panggil Desi kontol kuda. Apa yang ngebui? Iya, saya di sini. Orang belum ngobel-ngobel udah saya di sini. Udah belum ngomong. Desi mau golak. Halo. Halo. Desi. Ya. Ya dah. Halo. Iya. Di mana, Nong? Ya, lagi bicara. Bicara apa naon? Dikit lagi, Mak. Kenapa? Hah? Emang ini siapa? Emak nong. Oh. Desi. Ada di mana nong Desi? Hah? Ada di mana? Pinggir kawat. Mak di pinggir kawat. Ngapain Desi? Biasa. Ngapain? Masukin semua. Apa yang dimasukin semua? Wow. Desi, Hah? pulang nong. Oga, Kenapa? masih Kenapa mak? bau bacotnya. Sial. Saya mau pelbak kali. Mak bilang ke Desi saya suruh again gitu. Desi, Hah? ini si Ridik kangen sama lu Desi. Enggak lagi meriang kita. Ntar gua bawa ke puskesmas. Alam. Jalan dia nih. Lagi jalan mak. Iya. Tungguin yuk. Kuntilanak gelam keluar. Itu kata Desi, nro kepanjang lama. Orang gila kali ini. Desi ya. Ribet amat. Kali kagak mentok ke sono. Tete Desi itu mak. Iya. Cakep amat kalau begini mah. Ya, bersih. Kayak asmara. Kayak burung habis mandi begini aja. Mulutnya cablak biasa. Kayak kuda nil. Tuh. Bajunya mah ganti terus, tau dari mana kali? Enggak gua tanya. Siapa emangnya? Anak gua dong yang pembarep. Desi. Ya. Kirain Amsani gitu. Ya mah dong, kalau pulang mungutin bangkai tikus. Kayak burung bangun di mandi begini mulu. Ada apa, Bunda? Suaranya menderu. Ogo. Dari mana, Nung? Biasa. Nanya gua kan sebenarnya mah. Ma, saya pakai rok gatel amat. Aduh rok belum dicuci. Aduh rok belum dicuci udah dipakai. Dari mana kali? Rok bininya kali dipakai. Iya, ma mau usilan rok dari mana? Dari mana? Sial lo. Jadah lo. Dua raka lo kak gua lo. Kembali. Babi lo. Udah amat. Nggak ada gua sautin. Gua tuh malu lo. Malu apa? Ini si Arsi. Asli mah. Amsi mana? Kemaluan. Malu apa? Malu apa? Kemarin Kenapa? ke pasar, Kenapa lu? dikepung-kepung orang pasar, Emang kenapa? beli tahu 5 ngambil 10. Aduh ini anak. Bodoh amat lah. Gua bukan mah bener kalau mau kualan. Waduh kalau ngomong. Gua pernah sayangnya sama anak deh sih. Hah? Tiap hari gua gorengin nasi, gua beli uduk. Hah? Lu mencari apa coba? Hah? Untung di tangan gua deh sih. Kalau di tangan Bapak Tare lu bagaimana tentunya lu deh sih? Hah? Kita mau nggak dikasih makan nggak mati-mati kita mah. Apa? Ngapa lo manggil-manggil gua ya? Wajar gua manggil lu. Ini anak nih. Sial. Biarin. Nih, ini lagi nih. Badan segede apa nih? Lebaran aja dicariin kagak ada. Potong. Lebih se-RT mah nih, sebungkus-sebungkus. Kalau ini mah jangan, tulang melulu. Lebaran aja ke masjid, buduk subuh udah datang. Iya wajar dong. Nggak dapet karcis. Ah, kalau pagi-pagi ini kan ada tete wisik. Kaki lu, nginjek kaki gua, waduh, kepeng, waduh. Kan kemarin gua bawa, Sa. Orang pulang kita desi tulungin. Buset, segala tulang dengkul, segala kaki dibawain pulang. Bakal dia tuh makan tuh tulang tuh. Kan gua bawa kantong tai ya bakal lu. Kalau apa kantong tai? Makannya sama lu. Dibagi kantong tai nggak mau. Iya, anak sial. Babat, babat. Iya babat, bakal babat, bakal dia. Enggak, dia mah kantong tai doang. Kalau rumput apa? Pantes sayurnya hijau. Genek nggak tuh lu? Nih tanah hajat nih nyari-nyarinya sama dia kali ini hujan. Jadah. Di kampung gua mau hujan lagi, gua pengen meriangin. Enggak, gua netepin hari ini. Nggak jemputnya numpuk, gua nggak mau pakai yang numpuknya numpra aja lagi. Iya, dijaga mah nggak hujan. Lenong, gua netepin di sono. Tadi mau lu ikut Lenong lo. Aduh lu menurut. Baik, itu juga dibayar lu, tolol. Jangan ikut ini, jangan ikut Lenong ini lu mah besok-besok malah. Kenapa? Persakit awak gua kalau ada lu. Emang digebukin gua lu. Bagaimana sama anak? Hah? Lu pengen gua beliin sepeda listrik, gua beliin sepeda listrik. Ya, sedekah nyari penghulu susah. Mama hebat punya anak kayak penyanyi ya. Iya. Bintang, Oh, kayak bintang film India Sri Desi. Sedekah lebaran lagi ikannya bau bentak. Desi, gua sedekah di rumah lu apa muntah anak guanya bau berkat. Ikan lodo dipakai sedekah lu. Anjing lu. Aduh ngomel gua. Dadah lu. Woi, bini gua. Basah kalau taruh situ mah. Enggak patah rokok mah. Basah, kan gua pegang dulu. Jangan lah. Mama mendingan ngerokok yang ini mah. Yang apa? Yang 5.000 sebungkus. Rokok apa? Pantes apa kentutnya ngebul mah. Dasar bintang film India. Iya, Dok. Sri Desi. Jadi Desi. Siapa? Lu nyanyi. Nyanyi pop dah gua pengen nyanyi pop. Nyanyi, Nyanyi apa, Mak? Pop, pop. Saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit. Alah, nggak bisa sononya. Ih, udah 6 orang itu pada minta air sama saya. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi amat. Ya Tuhanku. Pundutlah mal saya besok. Woi! Nyanyi. Di samping rumahku Ibu. jalan babatuan. Wow, wow. Perjalanan ini akan menyenangkan. Wow, wow. Sambar setan. Jamu monyet. Di mana monyetnya? Tuh monyetnya tuh. Ini orang tuanya. Bagus juga. Bapak Hajat. Bapak Hajat namanya siapa gua lupa lah. Ya, dah lagunya mah banyak nih nenek-nenek. Bapak Nimin. Hah? Bapak Nimin Kinoy. Bapak Nimin Kinoy. Minin mah tukang PO. Bapak udah gua mau Bapak Kinoy aja yang enak. Nimin. Anjing. Aduh, mak saya tanya kesandingan siapa gitu. Tilil Pak apa mak? Pak Hajat Kinoy. Tilil Pak Hajat Kino. Kinoy. Tukang kecil, tukang gendang pen kecil ngelalaga gua. Tilil Ibu Hajat. Aduh, tuh berdiri sendiri apa gua pengen ngubur sih? Kemarin saya ngeliat topeng Oda itu sinden palanya apa melintir-melintir itu kagak diberhentiin nih mama ya. Tilil Pak RT. Mak, mak. Ada kali-kali kayak puyeng kepala gua. Aduh, turunin ke jalan sendiri. Tilil docil entong sae asa jagong kuring di udak bangkong ing kolong bale aduh kuring tulungan la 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 aduh ma ya Allah ya Tuhan berilah rezeki saya yang banyak. Orang lagi minta ditanya, ih, pakai baca Yasin. Hah, begah. Ay, enak nyanyi. Pak Hajat no di jalan no. Titik titik noda Asik. tertulis di dalam dada. Ewi, Curahan masih cinta, Desi masih ada. Wow, wow. Burung bangau terbang ke kandangnya, 1000 tahun mau nelor. Aduh bukan banget tentang 1000 tahun udah keburu rontok. Ih, si Desi si menggelitik jantung nyanyinya. Ah, ini anak saya nih. Nyon bayarin nyon tuh nyon. Ngamuk, emang. Hah? Katanya teteh jadi supir mobil truk. Jadi dibawa-bawa. Dulu kenek, sekarang kenek, jadi nggak naik, udah 4 kali lurah kagak nggak naik-naik jadi RT terus. Leher baca. Udah mana? Ya. Udah. Udah lemes saya. Udah makan dulu. Kan tadi gua kasih uduk lu. Uduk apa uduk? Iya. Lagi duduk. Ati iya mau lagi duduk gak nyaki ngapain? Beruan. Dulu kaki gua kasih undut sial ye. Belum lo gua tanganin. Tapi itu yang ngaruh gatel. Hah? Iya. Ini Neno. Iya. Emak minta lagu. Minta lagu apa? Minta lagu Kali Jodoh. Emang emak bisa nyanyinya? Oh. Coba bisa nyanyi mas, saya mau denger dulu. Nih, nyanyi begini Don. Ai, laju-laju nona perahu laju. Oh. Jadi kalau menyanyi digampangin nggak? Gampangin. Ajarin tukang gampangnya belum bisa. Namanya si Cinglang. Cinglang. Cinglang siapa? Cinglang. Iya. Joni. Iya, Joni. Iya. John, gampangnya bisa nggak? Gampang Kali Jodoh. Dang dung ding dang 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 percet. Oh, pakai percet ya? Iya, ada percet. Keceret. Oh, jadi kalau emak nyanyi gampangnya begitu? Iya. Dang dung ding dang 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 percet. Bisa gampang udah. Awas. John ya John. Ayo mak. Oh. Kata gua mau ngebelok, gua nerobos aja. Ai, papan rapat Pak Hajat, saya rapetin. Dong, dang, ding, dang, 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 percet. Jangan mulut gampang. Nyanyi. Gampang. Lah kan emang ngajarinnya begitu. Itu ngikutin gua lu. Lah iya ngikutin emak. Gampang. Oh, gampangnya dipukul. Iya. Oh. Ye. Atur jalan, jaga nggak amat. Pakai gampang. Ini suling pakai nggak? Pakai, gampang. Pakai masih ngomong. Oh, jadi satu-satu. Iya. Oh iya. Sip. Gampang dah. Iya. Sampai ke congkrong ngaplak kayak. Ai, papan rapat penonton, saya rapetin. Tasi umum yang ayah, ayo, spremo, ya ini loh, ayah, bukannya nyanyi sih. Udah nyanyi mak, katanya satu-satu. Kayak empe mau masukin ke peti. Waduh, makan dulu. Oh, begitu baru akur. Kan itu tadi bilang satu-satu, saya mah satu-satu. Yang enak bareng gendang kebohongan. Oh, bareng maksudnya begitu. Iya dah. Udah kayak layangan putus ya begini. Ai, papan rapat Pak Hajat, saya rapetin. Woi, nyanyi katanya bareng. Ye, nongkrong di situ barang 3 tumpuk mau lagi. Maksudnya apa ini? Nyanyi bareng tadi udah bareng. Yang enak. Oh, yang enak. Yang enak, jangan bareng bikin gua dapat hati gua pelas-las ya. Oh, begitu. Iya, benar juga ya. Sudah sih kayak ikan kena embri begini aja. Ai, keramat apa Pak Hajat di Kali Angking. Beres. Berenam ditarik aja 15.000. Keramat apa aja di Kali Angke. Modalnya. Bener itu. Kalau udah habis bingung dia. Tanya dah semua sama warung bingung modalnya semua habis. Tanya Dodono kalau nggak percaya. Ya udah menang dulu, menang dulu. Ya. Mana nih si Sri mana? Sri, no. Sri. Tuh. Nih anaknya. No, tete lu manggil. Bang, itu baju no kenapa dipakai? Abang. Iya, abang. Apa? Tete. Emang mbok gua tukang lepet. Iya, Teh. Baju no main pakai aja. Ya, gua mau baju siapa kayak gua pakai aja udah. Kemana, Pak? Pak, emang gua punya duit ngajak jalan-jalan? Bukan jalan gua pakai duit. Gua pakai duit. Ntar kalau aus. Banyak. Udah, ada gua tukang es mah gampang. Setenggerang tukang es temen gua semua. Bener, Teh. Iya. Ada, ayo, Pak. Nong ikut ya semua, Pak. Ayo. Ayo. Oh, ya udah, ayo, Pak. Nyuci lu ya biar bersih di rumah lo. Warung bingung, gadang sawangan. Saya kalau masak nasi di kolong jembatan. John, ini ada cewek. Keluarganya sebuah kali. Kita ikutin. Kulon saya ke wetan. Kulon saya ke wetan. Sayur jantung jadinya ketan. Ada Bapak Damang Rahayu. R, wanita cantik. Banyak kan? Mau pada sangat jauh masih boleh kalau abang itu anterin Neng. Mungkin tampak kita serem kali. Ayo, Kalau sudah telapak tangan di tangan saya, telapak di tangan saya, masing-masing bawa diri. Satu dua si kuda lari. Di jalan semua Manusia milenium. Yeah. Orang aktif. Ayo. Satu dua gampang dicari. Satu dua gampang dicari. Tidak sama dia seorang tua. No? Nih, ah, ini pacar. Desi, aduh lama amat jalan. Masih di sini-sini juga, Mak. Apa namanya jalan nih, banyak gang. Oh, iya dah. Ngaso Pak, ngaso. Aus Pak. Hai. Kakak, dari mana Kak? Ini ibu guru. Guru TK. Habis kuliah. Kuliah di mana? Unis Universitas. Hai, hai. Halo, halo. Halo, mama, halo. Mak, Ya. numpang tanya, Mak. Boleh. Mak mau kemana emang? Saya mau jalan-jalan lihat pemandangan. Oh, perasaan dari tadi kita ketemu melulu ya. Ada apa sih? Dia mau udah tua, kita Ini masih nafsu sama anak muda. Kakak, Halo. kakak ya? Iya. Kakak Desi. Suaranya ngerombak kayak motor Suzuki. Kayak Anoman mau makan ini. Biasalah kalau mesin tua mah kayak gitu. Halo, Siapa ini? saya Iya. Desi baru pulang kuliah. Oh, kalau siang gitu. Ya, Kalau malam? kalau malam si Minan. Kerjaannya apa, Pak? Ya, kalau nggak ngegali tanah ngedorong mobil. Buset. Ono siapa ono? Mak, diam, Mak. Ono pembantu saya. Oh, pembantunya. Ya, dia mah orangnya rada jorok. Oh, gitu. Makanannya. Hah? Ini businya kendor tak apa ngorbek amat. Olinya kering kayaknya. Saya nyium kain dia bau pesing, Mak. Pakai olinya oli bekas sih. Diam saja pembantu. Ya, juragan. Mau minum es? Mau. Es campur? Mau, ya. Campur cacing. Ini saya manggilnya apa ini ke sini? Hah? Manggilnya apa ini? Neng. Oh, Neng. Bang, masa dipanggil Neng? Setan. Aduh, ngambek. Ya, juragan. Coba minggir dulu, coba. Hah? Minggir. Minggir dulu. Saya pengen ketemu sama orang. Yang mana? Lo baju hitam. Oh, baju hitam. Mang, mau ketemu sama Mama. Siapa nama? Desi. Oh, Desi. Yang ono? Pembantu. Pembantu. Yang ini? Ini ya saya punya saudara. Oh, namanya Desi. Desi. Saya jadi manggilnya Tan. Tante. Oh, Tan. Oh, begini Tan. Pak Tan. Suka makan anak. Oh, hidung gua toh. Kenapa ini lagi? Tahu hidung gua kena mic dia. Tan. Jeruk. Tahu. Jelek amat itu. Mak. Aduh, dia lagi aja yang muncul. Iya, emang ada yang segini-gininya. Ini saya mau kenalan. Coba awas dulu. Hah? Mau kenalan. Mau mana? Ini sama yang ini nih. Erok kenapa lagi dah? Aduh. Paha tinggal tulang doang itu. Nafsu ya yang kurus. Yang lecak lu ngerjain gua. Ini coba. Iya, Neng. Neng namanya siapa, Neng? Oh, Sri. Sri apa? Ini bukan Sri, waduh, serigala sama Sri Devi ngamuk. Di bencong pada keras amat. Makanin pagar kali bencong. Oh iya. Ini tukang beca banyak gaya. Nih. Woi, sadar beca kelihatan. Oh, dia suka begitu. Waduh. Di dengkul lancip. Atuh kaki kayak colokan tape. Lancip perjana. Nih, nggak ada yang semangga. Iya. Waduh. Ngambek naik beca, Mak. Waduh, tukang beca manggilin penumpang. Apa? Diapain, Mak? Desi? Apa itu maksudnya begitu ya? Jempolnya gatel. Udah coba jangan diganggu dulu, coba. Itu coba Mak anaknya pinggirin dulu, Mak. Yang satu, Mak. Mak, saya serius mau nanya sama Mak. Siapa nama? Mas Saman. Oh, Mas Saman. Tinggal di mana? Ya tinggal di gunung, Mas. Oh, saya kemarin ngelihat Mak di depan toko. Oh, itu lagi belanja. Oh, bukan. Ngapain? Lagi nungguin beca. Mak benar aslinya Mas Saman. Iya. Tapi saya main ke Tanjung Pasir namanya Uta. Hei, ye. Oh, ini anak Mak. Ini anak saya. Oh, makannya apa? Ya, pakai tikus, pakai ular dia. Oh, ya bagaimana gua lu bagi dia. Bener ini anak Mak. Iya. Kok tuan anaknya mamanya? Lahirnya duluan dia terus saya. Siapa emaknya? Oh, maaf Mak ya. Ada yang ngelamar nggak jadi. Oh, kenapa nggak jadi Mak? Hah? Oh, dia dimakannya keras kali ya. Mak. Mas Aman, Iya. maaf mengganggu dalam perjalanan. Ini anak majikan saya bertiga. Dia pengen jalan-jalan ke pasar. Iya sama ini. Nah, kebetulan ketemu Emak di jalan. Iya. Mungkin anak majikan saya pengen kenalan anak Emak yang ini. Iya itu Mak. Kalau ono mah bibirnya ini rendah. Ini ngomong-ngomong ke pasar bertiga. Iya. Perempuan semua. Iya, mana? Lakinya mana? Ini sama janda. Uma janda. Berapa tahun jadi janda, Mak? 30. 30 tahun. Kebetulan mak, kalau emak janda ikut saya besok. Nikah. Ke tukang ngelas. Nih mau kenalan Arjun mak sama anak mak. Neng, namanya siapa Neng tadi Neng? Lupa saya. Oh Sri, cantik namanya kayak orangnya ya. Ehem. Tubuhmu kurus, Siapa ini? hitam dan berdebu. Males amat suaranya. Oh tukang kaset. Dari tadi abang nanyain nama saya, nama abang sendiri belum dikasih tahu. Oh Neng pengen tahu nama abang. Nama abang Arjun. Waduh. Sian, kata dia macam gua ketepak kalau dia. Hancur. Arjun. Arjun. Kepanjangannya apa? Arjun doang. Kenapa tiba-tiba nyanyi itu? Apa itu rem tangan? Pasti ada. Rintangan. Kita diomelin sama opa, rintangan. Ini begini Neng. Iya bang. Abang mau nanya. Ini belaga lagi. Mau nanya apa bang? Neng masih perawan. Saya masih perawan bang. Oh masih perawan, benar. Belum punya pacar. Suami juga belum. Belum. Ah yang benar nih. Saya baru kemarin bikin KTP. Oh baru bikin KTP kemarin. Bo, Kalau anak mudanya asli Nggak bujangan. percaya. Kalau nggak percaya tanya aja sama Pak RW-nya. RW mana? Saya bikin KTP sama dia kok. Tangannya dia. Dia bukan punya. Mak, masalahnya adek saya ini bener-bener ting-ting. Apa RW Nari ya? Sebut namanya masuk YouTube nih. Orangnya nonton ya. Sampai di mana bang tadi pembicaraan kita? Kamu ngeliatin, kamu ngeliatin. Neng, Iya? Neng tahu gak bedanya Neng sama cincin? Nggak tahu. Kalau cincin melekat di tangan, kalau Neng melekat di hati abang. Oh Mas Aman, Ma tahu nggak bedanya beta sama mobil? Nggak tahu kan? Sama. Tabang. Omelin mak, omelin mak. Oh, jangan. Aduh serem amat ini ngeliat mukanya juga. Tinggi-tinggi si matahari. Cakep. Lanjut. Paling pendek si mata kodok. Betul, betul, betul. Terus. Udah sampai di situ. Matahari tinggi mah kodok di bawah. Neng, Iya bang. Neng jawab yang jujur ya. Kalau Neng beneran jomblo, nggak punya pacar. Jomblo sendiri bang, sendiri, sendiri. Ini jomblo tukang beca. Bahasa gaul itu mang, bahasa gaul. Bahasa gaul. Itu mah kerjaan Pak. Itu jomblo yang isinya oncom. Beda lagi jomblo mah. Kalau Neng beneran sendiri, apa ya. Udah bang, udah mau ngomong apa? Udah, ngomong aja itu pohon, pohon. Ini siapa yang dua dan Oh, ini kakaknya, ini kakak saya. Iya, biasa itu mah. Kalau jadi untuk ipar saya, Oh, enggak galak itu mah. Mak, mak kayak yang film dinagihin. Ya udah. Aduh. Besok ikut dangdut akademi dah. Neng, ya Allah dari tadi. udah bang, ngomongnya cepetan. Kalau Neng beneran sendiri, Neng mau nggak jadi pacar abang? Asik. Oh serius? Mau, tapi jangan pakai banget. Kalau ngeliat muka dia nggak banget. Saya kasih nomor WA aja. Oh nomor WA ada emang? Ada. Ntar abang WA saya aja. Oh iya dah boleh dah. Mak rumahnya di mana mak? Ojok aja sekalian. Oh di pegunungan. Kecamatan apa mak? Kecamatan Tinggi. Desanya mak? Kampungnya? Baru mau beli jual. Oh iya dah. Iya dah ntar saya datang dah. Bang, ayo dah kita duluan lah. Sekarang begini, saya berangkat dulu ke pasar. Makan kemana-mana. Oh, masakan. Oh, Dan saya pamit Mah ya. Yuk, Neng. Yuk. Neng, rezeki. Lu mah lu dulu nggak boleh jangan. Iya. Apa itu begitu? Doang mah, cuma kerjaan begitu doang. Parkirin mobil. Tablak jasa mulutnya. Mak, bolehkah saya bertanya, Mak? Dari mana mau kemana, Mak? Jawab, gayeng. Oh, saya Iya. biasa belanja. Belanja? Iya. Malam-malam mana ada toko yang Ada sekarang mah. Itu siapa, Mak? Anak saya, ini anak saya. Perawan. Perawan. Mak mau nggak punya mantu? Mau sebenarnya. Ah, kenalin, Mak. Oh, pengen jadi mantu saya, Desi. Laki lu, Desi. Ini siapa namanya? Hari apa kita nikah? Sampai mau nikah sama lu, jeruk makan jeruk ke situ, Mak. Musibah sama. Mak, Iya, gini, Mak. Makan pengen punya mantu. Iya. Jangan khawatir, Mak. Saya berdua sama si Cepe calo tanah. Lihat, Mak, tuh dompet saya tebal. Dompet tebal, Mak. Iyalah, percaya. Dompet tebal percaya. Jadi, Wah, Mang, ada yang minta tolong. Ada yang minta tolong rupanya. Siapa Ada apa di pasar rame-rame begini? Pas rame-rame. Ada apa? Nah, Ya, yang begini keburu ditembak sama Belanda. Nah. Wah, ini bukan minta tolong ini. Kalau nggak salah betanya kempes ini. pernah ke dalam itu terbangnya. Ada apa, Mak? Saya minta tolong. Tolong. Begini, Bang Bule, Bang Arjun. Iya, iya. Kenapa, Mak? Coba ngomong, Mak, pelan-pelan, Mak. Bilang ini ya, anak saya ada yang bawa sama tadi. Iya gitu. Si geplek itu siapa namanya? Ngomong, Mak, pelan-pelan coba, Mak, ngomong, Mak. Gua ngeliatnya geli. Kenapa, Mak? Ayo besok ngamen muka yang muka ini aja pakai udah. Ngamen pakai kedok, ketuk-ketuk. Ini anakmu dibawa siapa? Anak saya dibawa penjahat. Bule. Mana, Mak? Iya. Gimana, Mak? Lu lari ke sono. Ayo, Pak. Ayo dah, Mak. Kenapa dia yang dibawa? Iya, ini kebenaran di tegalan sepi. Terserah lu. Leh, gua dulu ya. Udah. Siapa lu? Woi. Ini cecek yang ngejatuhin gua. Mang, ini kayak kenal mukanya, Mang. Lu inget nggak? Oh, iya. Kenapa sini. Oh, ini yang ke rumah kita kemarin, Mak. Oh. Masih aja nyari-nyari gara-gara. Hah? Yang udah bikin kita kecewa. Hei. Iya. Anak kuda. Kenapa, Bang? Dia bukan anak kuda. Ini anak kebo. Oh iya. Iya, dia anak kebo. Kenapa, Bang? Gua tanya lo. Ngapain lo ngehalangin perbuatan gua? Gua tahu lo anaknya Tuan Depuk. Hah? Yang udah bikin kecewa gua kebenaran. Gua nggak datang ke rumah lu lagi, ada lu di sini. Lu bawa duit, lu orang kaya. Serahkan duit lu kepada gua. Oh, nggak bisa. Tadi hak gua yang gua minta sama papi lu. Hah? Lah. Udah pasti lu anaknya bawa duit banyak. Wah, PA bener nih orang. Lo kenapa PA? Tadi mau ngambil cewek saya. Merangkap sekaligus gua acak-acak anak perempuan dan anak cewek lu. Sama ini nih. Nenek, Sekarang nih, mau minta duit. Nenek gayung nih, gua nggak perlu. Oh, nggak bisa. Lu mikir. Tenang, Mak. Tenang, Mak. Tenang, Mak. Tenang, tenang. Iya, Mak, tenang. Mak jadi kayak orang gagu itu. Lu mikir. Siapa Jangan lu minggir? halangin lagi perbuatan gua. Siapa Pak minggir? Lu minggir. Saya. Lu anak kecil, anak kemarin sore tidur cuci kaki. Oh, nggak bisa, Pak. Bapak kalau mau ngambil perempuan saya, nih langkain dulu mayat saya, Pak. Lu tidur di situ. Gua Oh, nggak langkain. bisa. Nggak bisa, Pak. Palang dada lu. ya. Palang dada saya. Berhak lu membela seorang wanita. Oh, jelas. Karena kekasih lu. Betul. Gua juga berhak. Ini hari gua bawa kekasih lu, gua tuntut, hah? Atas kejahatan papi lu. Silakan kalau Bapak bisa. Enggak bakal saya selangkah juga minggir ini, An. Enggak. Lu tangkap tukang. Ayo. Nggak disangka sama jagoan. Wah, napas sendiri. Kenapa lu sama nenek gayung bisa kalah lu? Bisa jatuh lu. Percuma lu. Pak, ini kan main lenong. Kenapa sih diputer bebeneran? Iya, Mak. Berarti ini orang gak mau ikut senang. Padahal kalau anak emak kawin sama saya udah pasti lehernya rame. Aduh, rame kecupan. Kira rame pakai emas lo, ngemaluin gua lo. Atau rame sama yang merah mau no kerja. Iya, itu dulu utak. Jagoan mak. Awon. Lu mikir dah. Lu mikir, gua perlu sama anak muda ini. Bulan apa? Arjun kan nama lu, Betul. anak dari Tuan Depuk. Benar. Lu tahu Kenapa, Pak? terjadinya gua ngereman lagi karena gua kecewa sama bapak lu, sama papi lu yang udah ngerusak, hah? Ngerusak aturan gua dapat duit jadi kagak. Kenapa duit itu diserahkan sama orang lain? Lah. Yang andil kan gua bertiga. Itu kan yang tanda tangan dia, jadi yang di depan dia. Betul. Kata dia, dia yang tanggung jawab semuanya. Lu cecek jangan ikut campur. Dia bodoh. Makan anak ayam. Nih hari, gua nggak bisa lama ngadepin lu. Lu pulang, bilang sama papi biar perempuan bakal calon bini lu gua bawa. Nggak bisa. Mending bapak yang pulang. Mending bapak yang pulang dah. Oh, udah mak, udah mak. Panas oke. Kirain si Ceple mati sama saya, Mak. Panas sial. Kemana, Mak? Udah mak. Arjun, Iya mak. banyak-banyak terima kasih. Oh iya banyak-banyak sama-sama mak. Ya, ya. Mak, Nenek-nenek ngomongnya ngempos. Mak. Emang itu orang-orangnya anak buah majikan saya. Oh, itu. Iya, tapi dia nggak percaya kalau duitnya udah dibagiin. Makanya dia ngotok lagi ke rumah, Mak. Arjun, Iya mak. nanti kau dulu pulang. Oh iya mak. Jadi Mak takut di jalan. Nah, kalau begitu saya anterin dah sama si Iya, Arjun. mak duluan dah. Mak duluan dah. Ayo, Mang, kita anterin. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat.